walilongwe dzina langa ndi Blessings Mpinganjira ngati mukutimvera pa wireless yathu ya Times pa tsamba lathu la Facebook pa Times 360 Malawi komanso pa television yathu ya Times TV. Tili muno mu mzinda wa Lilongwe pomwe bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission MEC tsiku la lero pa 2 August ndikukhazikitsa dongosolo lokhazikitsa chisankho cha 2025. Zikatele ndekuti kunjaku ndithu kwacha chisankho chomwe chikuyenera kuti chichitike chaka chamawa ndekuti zokonzekera tsopano tikaona zikuoneka kuti yayi kunjaku ndithu kwacha chilichonse chili m'malo mwake kuti chaka chamawa chino Amalawi tikathe kuponya voti ndi kusankha mtsogoleri amene ife tikufuna kandi phungu wa nyumba ya malamulo angakhalenso mtsogoleri wa dziko. Mwina ndingofuna ndingokutengerani kuti mundondomeko ya mmene zinthu ziyendere kuno kungonenapo kuti kwabwera anthu ochuluka, kwabwera ndithu mafumu, kwabwera achipembedzo, kwabwera akuluakulu azipani zosiyanasiyana, kwabwera akuluakulu amabungwe osiyana-siyana mdziko muno komanso maiko ena osayiwalanso akazembe amabungwe osiyana-siyana. Metafotokozera umene ni mwambo waukulu kwambiri chifukwa choti tsopano akhala akukhazikitsa dongosolo la chisankho chimenechi cha 2025. Ningokutengerani mundondomeko kuti kodi chomwe chikhale chikuchitika tsiku la lero chikhale chotani. Posachedwa apa tikalowa mkati ndithu kukhala kuonetsa komanso kuti anthu adziwe makomishonala a Malawi Electoral Commission. Mukhoza ndivomereza kuti chairperson wa Malawi Electoral Commission komanso ndithu amene wa makomishonala ena asankhidwa ndithu posachedwa apa ndikukhala kuonetsera kuti anthu adziwe kuti kodi makomishonala amenewa ndi ati. Pakadali pano pali Gift Trapens amene ndithu ndi mmodzi mwa anthu omenyera ufulu mdziko muno komanso ndithu amayankhula pa nkhani zokhuza dziko. Tikufuna tidziwe kuchokera kwa iwo kuti kodi dongosolo lokhazikitsa chisankho cha 2025 tiyembekezere zotani kupita chitsogolo titani. Trapens mawu abwino takulandirani pano pa Times. Tathokoza kwambiri. Tsiku lero lopambana likuoneka kuti ndithu ndi tsiku lalikulu. Tsiku limeneli likutanthauza chani pokonzekera chisankho cha chaka chamawa? Tsiku limene ndithu likuthandiza kuti demokrasi yathu ikupita patsogolo. Chifukwa ndithu mukuona anthu ambiri kubwera pa mwambo umenewu kuti adzamve kuti kodi Malawi Electoral Commission akonzanji. Chachikulu chimene chimafuna Malawi ndi chakuti akhale ndi chisankho chokomera ovota kuti atsate ngodya zonse za demokrasi kuti chisankho ndithu chiyende bwinobwino, alole Amalawi asankhe anthu amene akuafuna komanso motsata malamulo oyendesera chisankho. Chabwino, mwina uthenga wanu kupita kuzipani za ndale bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission lingakhale lotani mmene tsiku lalo tsopano kukhazikitsa dongosolo limene? Uthenga umene ndingapereke ndi wakuti nthawi zambiri ngemakhala nthawi ya chisankho umachitika zipolowe zosiyanasiyana. Ndiye uthenga waukulu wopita kuzipani ndiwakuti aonetsetse kuti auze ndithu amene akuapanga sapoti kuti asapange ziwawa, alole anthu apange kampeni yawo. Amalawi afuna amve mfundo zimene adzigulitsire kwa Amalawi, osati kuti mwina anthu atenge miyala azigendana. Iyayi ndikufuna ndithu kuti chisankhochi chikhale cha bata ndi mtendere, Amalawi amvere mfundo, akazigulitsa ndithu Amalawi asankha. Komanso tinene pano kuti Amalawi nthawi yakwana kuti iwonso Amalawiwo ndithu aone atsogoleri osiyanasiyana azifunsa mafunso oyenera kuti demokrasi yathu ndithu ipite patsogolo. Chabwino, mwina kupitanso kuzipani za ndale langizo lingakhale lotani timaonanso pena achinyamata kugwiritsidwa ntchito titani zisankho za chaka chamawa? Kwa andale ndithu nthawi zambiri amagwiritsa ntchito achinyamata kuti mwina azipanga mtopolo osiyanasiyana. Ndiye auze kuti akhale pansi ndi magulu osiyanasiyana, aonetsetse kuti kupita kuchitsogolo apange makampeni osiyanasiyana komanso kudzera mu bata. Asatenge kuti chigawo ichi mwina ncha chipani ichi kapena chigawo ichi chipani singapange kampeni. Ndifuna ndithu chipani china chilichonse chiloledwe kupanga kampeni dera lina lililonse. Ndiye auze achinyamata awo kuti asunge bata ndi mtendere. Komanso tipempheso a Malawi Electoral Commission kuti akambirane ndi zipani zosiyanasiyana
kuti aonetsese atsatire ndondomeko za chisankho zoonetsetsa kuti pasakhale mtopola wina uliwonse. Zikomo kwambiri Trapenzi tathokoza. Zikomo kwambiri amene ndi a Gift Trapenzi amene ndi mmodzi mwa anthu amene amamenyera maufulu osiyanasiyana m'dziko muno, kungotifotokozera kuti kodi kufunika kwa mwambo umenewu ndi kotani komanso andale tipange bwanji tsopano pomwe dongosolo la chisankho cha 2025 likukhazikitsidwa. Mwina ndingonenawo ziwiri zitatu zomwe Trapenzi atsindika anenetsa ndithu kuti nkofunika kuti anthu andale zipani kuyankhula ndithu ndi achinyamata athu bwinobwino kuti pasakhale zipolowe, komanso ndi ufulu wa munthu wina aliyense kuti ndithu atengepo mbali pamwambo umene tsopano ndiyitane mmodzi mwa anthu ogwira ntchito makamaka kumene ku NRB kuti sonawo atifotokozere kuti kodi kumbali yawo akonzeka motani, chifukwa choti iwo wanso nawo amakhala ndi gawo lalikulu pa nkhani ya zisankho. Mawa bwino takulandirani. Zikomo kwambiri. Gawo lanu ngati NRB pa chisankho ndrotani komanso mwakonzekera motani? Ifeyo mbali yathu yayikulu ngati a National Registration Bureau ndikuonetsetsa kuti Malawi aliyense amene ali wololedwa kuti akhoza kutenga nawo mbali pa chisankho chimenechi walembedwa ku NRB ndipo wapatsidwa choyenerera kutsimikiza kuti amene ndi nzika imene ndi yoti ili ndi zaka zoyenerera kuti Malawi Electoral Commission akhoza kumulemba. Ifeyo ngati NRB ndi ntchito yayikulu imene tikuyenera kuti tigwire kutenga mbali pa chisankho chimenechi ndikuonetsetsa kuti Malawi aliyense walembedwa, ndipo ntchito imene takhala tikuyigwira nthawi zonse ma ofisi onse a NRB makamaka paboma lililonse ndi ma satellite office ena ngati ma post office. Komano mwakonzekera motani Malawi mukhoza kuwapatsa chilimbikitso chotani kuti iniyo mwakonzeka 2025 iyi Malawi akaponya voti mopanda vuto? Ifeyo takonzeka kwambiri, ndimanena kuti tayamba kuwapatsa mpata amene mwina analibe mpata kuti afike ku maofisi athu, takhala tikuafikira kufupi makamaka pambali ya kalembera wapadera ndi kalembera wamadera amene takhala tikuchita. Komanso monga mukudziwa zaka zingapo zapitazo tinali ndi mavuto a kasindikizidwe ka ziphaso. Pali panopa ziphaso zimenezi tasindikiza zonse zimene zilipo, zimene takhala tikulemba kanthawi yakaka nazonso tikusindikiza, ndipo ifeyo cholinga chathu choti mwezi uno wa August aliyense Malawi akhale kuti walembedwa ndipo ali ndi choyenereza yoti akhoza kwalembetsedwa kumene. Zikomo kwambiri. Yeah, amenewo ndithu ndi mmodzi mwa akuluakulu kuchokera ku NRB, chifukwanso iwowa amatenga mbali yayikulu pa nkhani ya chisankho. Pakadali pano tikhale tikuyankhula ndi mlembi wamkulu ku chipani cha Malawi Congress Party a Eson Mkaka kuti nawonso atifotokozere kumbali yawo ya chipani. Takulandirani pano pa time. Zikomo kwambiri. Tsiku lalikulu lero. Mwina tsiku lalero kutanthauza chani ngati ino anthu azipani? Lero tsiku lalikulu zedi, tsiku limene anzathu a Malawi Electoral Commission akukhazikitsa ndondomeko ya zisankho za 2025. Ndiye kwa ife ngati one of the most important stakeholders, anthu ofunikira kapena gawo lofunikira kwambiri kumbali ya zisankho, ife tikulenga tsiku ngati tsiku lapamwamba, tsiku limene luti lozera ku 2025 ndikuti tichite chani ngati chipani popeza kwina kutachita kale koma pokonzekera kuti kampeni ndi zinzake zotero kuti titani, ndipo ndondomeko imene titsatire ndi imene azathu a Malawi Electoral Commission akukhazikitsa mtsiku la lero. Mwina ndi zinthu ziti zomwe ngati munalangizo tinene choncho tikhoza muna kupita ku Malawi Electoral Commission, ku NRB komanso ku zipani zina za ndale kuti tsopano ulendo uja wayambika kupita chitsogolo titani? Makamba za anzathu a Malawi Electoral Commission komanso anzathu a National Registration Bureau awawa ndi mabungwe amene atapanda kugwira bwino ntchito yawo ndiye kuti zisankho zikhoza kusokonekera. Ndiye ine langizo langa ku Malawi Electoral Commission apitirize kugwira ntchito yabwino ngati mmene akhala kugwirira. Taona mmene ayendetsera mwachitsanzo zisankho zapadera ma by elections agwira ntchito mwaukadaulo
taona mmene ayendetsera ntchito zina ndi zina, apitilize kugwira ntchito yonse. Anzathu a National Registration Bureau amene wanso ndofunikira kwambiri chifukwa tikakamba za unzika chiphaso ndi chimene chimampatsa munthu ufulu, maufulu osiyanasiyana kuphatikizapo ufulu wokavota. Ndiye nawonso ayenera kugwira ntchito mwaukadaulo pofuna kuonetsetsa kuti aliyense m'Malawi amene wafika pa zaka zakuti akhoza kuvota apatsidwe ufulu wakuti akavote. Komanso mwina akuzipani zonse za ndale mdziko muno. Tidziwechi kuti masankho ndi mpikisano wa ma ideas, kaganizirwe kamene kuti dziko likhozoyendesa bwanji. Tikakamba za mpikisano umenewo sikuti ulowe mpaka na zakera, kuti popeza tasiyana ndale ndi maganizo ndiye kuti tifike pandewo ayi, komanso tipewe mabodza ndi zina zotero. Ndale sizikutanthauza kuti tithire mchere wabodza kuti zitikomere. Tiyesetse kuti tichite mpikisano monga mmene uyenera kukhalira mpikisano wowuzana kuti kodi ife titakhala ife tikhozoyendesa bwanji dziko. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Yayi amenewo ndi Elson Wamkaka amene ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP. Chachikulu chomwe ndatolapo nchonena kuti pasakhale ndithu zibakera. Anthu andale sikuti tikhota siyana zipani ndiye kuti muna pakhale zibakera tigwirane mthupi. Iyayi ngati mwangotipeza kumene kamutimvera pa wireless ya Times, ka pa Facebook pa Times 360 Malawi, ka pa television yathu ya Times, tili muno mu mzinda wa Lilongwe pomwe Malawi Electoral Commission akukhazikitsa dongosolo lokhazikitsa chisankho cha 2025. Pakadali pano tiyankhule ndi mmodzinso mwa anthu omenyera ufulu mdziko muno amene wandithunda akweza lamba amenenso nawo tikufuna kuti atiuze mbali yawo. Mawa bwino. Zikomo kwambiri. Mukuoneka tola chimwemwe. Kwa basi. Amatuka tapandamba umafuna ziyang'ana kumadzi foti kumakhala kukucha ndokhala ngati kwacha ku Malawi. Ndiye ndi mwambo osangalatsa ofunikira kwambiri kunena kuti tiyambire limodzi. Adayamba kale komano apano ndikutsindika kunena kuti zatheka chaka chamawa tikhandize sankho. Ndiye tabwerani tiyambire limodzi tikufotokozereni mmene tikhalire tichitire tiyendere ndi kuti muone udindo wanu ngati Amalawi osiyanasiyana kuti kodi mundondomeko imene mutenge gawo lanji. Ndiye ndi mwambo ofunika ngwatinaona kuti tikhale nawo pamene. Chimafunika ndi chani poonetsetsa kuti sitikusiya munthu mbuyo? Bungwe la National Registration Bureau, bungwe la Malawi Electoral Commission, anthu andale ino omenyera ufulu wa anthu, ndikufunikira bwanji kuti tonse tiyendere pamodzi kuti chisankho chaka chamawa chisazakhale ndi mikangano? Ndi zofunika chifukwa chonena kuti mphamvu tikuzitenga m'malamulo a dziko lino mu gawo 12 amanena kuti onse olamulira amatero pa kuchokera mu mphamvu za anthu, ndipo mphamvuzo zikhoza kungopitira pokhapokha pali chikhulupiriro kapena continued trust from ma stakeholders. Ndiye njira imodzi imene timapitisa patsogolo anthu otisogolera ndi zisankho. Ndiye kupanga zisankho tikuona kuonesa kuti wina aliyense amene ali mdziko muno atenge nawo gawo, chifukwa wina aliyense ali ndi kuthekera. Ife ngati mabungwe tipitise patsogolo kufalisa uthenga wa zisankho zabwino kuti pasakhale kundewu, pasakhale kubera zisankho kapena pasakhale za ndewu ndi zina zoterozo. Komanso mabungwe ena National Registration Bureau kodi ndi ndani amene akuvota timudziwe kuchokera mu ma legislation yathu. Apolisi achitetezo kumisonkhano izichitika siku ndi tsiku, pazichitika misonkhano yosachepera 30 mwachitsanzo ndi tsiku lonse. Kodi apolisi atenge nawo gawo bwanji kuonesa kuti misonkhano ikuyenda bwino? Achipatalanso akuyena kukhala apa adziwepo kuti pakhala mavuto ena ndi ena atengepo gawo. So ndi ndondomeko yofunika onena kuti wina aliyense akuyena kutenga nawo gawo kuti pamawa pasazakhale wina amene azadandaula kuti ine sinavote nawo kapena sinatenge nawo gawo fasimunandiuze chimene chikuchitika. Koma apa azindikire kuti pafika siku mwezi wakuti pachitika zakuti, mwezi wakuti pachitika zakuti. So tikadziwa tikaso maplani athu ndikuti ifenso ngati amabungwe pa kuonjezera pa zimene timachita tikuikeneranso kuyika ndondomeko chifukwa atipanga credit mabungwe osiyanasiyana over 100 chakuti kuti titenge nawo mbali popereka uthenga wa zisankho komanso kulimbikitsa Amalawi kuti apite nawo kavota, chifukwa ngati Amalawi sakavota ndikuti sitingakhale ndi mtsogoleri amene tikumufuna. Komanso tu inuyo amabungwe kodi gawo lanu ndi liti? Inunso muli ndi gawo pothandizira pa chisankho? Kwa basi magawo athu ndi ambiri. Choyambirira ngati nzika za dziko lino ndi ufulu wovota, kachiwiri ndi udindo onesa kuti nthambi za boma zokhuza zisankho zikuyenda bwino kapena zigwiritsidwa bwino ntchito, kandi ujeni Malawi Electoral Commission
pasakhale influence ngati akulowera aboma tiazuzule aboma tiatulutsemo asalowerera asiya independent commission agwire ntchito momasuka. 3 tindi udindo ofalitsa uthenga umene akonza electoral commission kwa Malawi kuti ndondomeko yachisankho iyenda chonchi kuyambira lero kufika kumapeto. 4 kuzera mu kufalitsa ndondomeko ya meki tikwenaso kwayankhula Amalawi kufunika kotenga nawo gawo povota popanga chisankho chimenechi chifukwa ndi udindo wawo kuti asankhe mtsogoleri amene akatumikire iwo. Chifukwa ngati satenga nawo gawo ndekuti asankhana okhaokha ndale zipangisa kuti zimene Amalawi akufuna zisatheke zikathekeza iwo andalewo. Ndiye ndi udindo wathu ofalitsa uthenga komanso wafikira Amalawi pamene akumana ndi mavuto tiathandize alandire chithandizo choyenera kuti ufulu wawo ovota kapena otenga nawo gawo pa zisankho ukapititsidwe patsogolo. Ankweza Lamba ifetu takuthokozani. Zikomo kwambiri. Zikomo amene ndi Ankweza Lamba mangotifotokozeranso gawo lawo ngati anthu a mabungwe kuti kwadiwo mbali yawo nditi ndanena kuti nawonso ali ndi gawo lalikulu poonetsetsa kuti zisankho zikuyenda bwino. Nthawi yonse timacheza ndazi bamba sitinachezepo ndi munthu amayi kongwa nenanso tinso ndi anthu amayi mdziko muno amene nawonso achilimika kuonetsetsa kuti akutsogolera mmene zinthu zikuyenera kuti ziyendere. Ati ndi mayi Linga Mihowa amene ndithu ndi mkulu wa Oxfam mene tinafotokoza kuti nthawi yonse takhala tucheza ndazi bambo pano iyayi tichezenso ndi mzimayi. Takulandirani madam. Zikomo kwambiri. Kuchokera ku Oxfam tikudziwa kuti mmalimbikitsanso kuti amayi azitenga nawo gawo pa nkhani ya chisankho kuyimira maudindo osiyanasiyana akuluakulu zimene zofunikira motani. Ndizofunikira kwambiri monga momwe afotokozera ameki kuti kulimbikitsa utsogoleri wa democracy kudzera mu voti yanu. Voti imene imachokera kwa amayi, kwa azibambo, kwa achinyamata komanso kwa anthu aulumali. Yeti sitinganene kuti Malawi democracy yawo ndiyokomera aliyense ngati azimayi, achinyamata kapena aulumali sanatengepo gawo. Nde ifeyo tikuona kuti ndi bwino kuti chisankho achikhazikitse koma chachikulu chisankho chake chikhale chokomera anthu onse muchizungu amati inclusive democracy. Then chinkana mabungwe ngati a Oxfam, a Oleki, a NICE, a CCSS, a NGO Gender Network ndi ma NGO ambiri timalimbikitsa pansi pa unduna wa Ministry of Gender kuti amayi akhalepo pakati pa democracy yathu, akhale pakati pa chisankho chathu chifukwanso ngati muonetsetse kaundula amene amafotokoza za momwe anthu amavotera ku Malawi kuno zimasonyeza kuti azimayi chifukwa choti ya population yathu ndi yayikulu ndi amene amavota kwambiri komanso achinyamata masiku ano atengapo gawo lalikulu kutengapo mbali pa democracy yawo komanso anthu aulumali akupereka magawo osiyanasiyana ku chitukuko cha Malawi. Chotero anthu magulu amenewa ayenera kukhala nawo mkati mwa chisankho chimenechi mkati mwa democracy ya Malawi. Mmene tsopano tsiku la lero tikutsegulira dongosolo la chisankho cha 2025 amayi mungalimbikitse motani kuti nawonso atenge nawo gawo pa chisankho. Ifetu ntchito imene tinayamba kale ngakhale chisankho chisanakhazikitsidwe programu chifukwa tikudziwa kuti zimayenera kuyambira mbuyo. Ndiye tingothokoza kuti pali mabungwe ena amene atithandiza ndi ndalama a European Union komanso a Government of Iceland komanso a UNDP ndikudziwa kuti anatulutsa ndalama zimene zatithandiza kukafikira azimayi achinyamata ndi anthu aulumali kuwalimbikitsa kuti atuluke. Ndiye pano ndi database yathu imene kusonyeza kuti kuli chidwi chambiri kuchokera kwa amayi achinyamata ndi anthu aulumali kuti atengepo gawo. Komanso takhala tikugwira ntchito ndi azipani tinakumana ndi anthu amene tikuona kuti ndatsogolera akulu muzipani ma secretary general ma directors a azimayi ma director achinyamata komanso ma national organizing secretary ndi ma director a elections kuwafotokozera kuti ndi bwino kuti azimayi akhale ndi mbali achinyamata akhale ndi mbali komanso anthu aulumali akhale ndi mbali komanso tibayang'ana kuti kodi zipani zingathandizire bwanji azimayi. Nthawi zina madandaulo amene amatipeza amakuti mwina zipani zimatha kupanga chinyengo mwina kaya nkhani ya ma convention kapena nkhani ya ma primaries kupeza kuti sakunena bwinobwino molunjika bwinobwino kuti kodi azimayi achinyamata ndi anthu aulumali angathe kutenga nawo gawo bwanji. Mmamva inu mwina ma primaries munthu wakonzekera ndi anthu ako pa skulu pena upeza kuti ayi chipani chachititsa kale chisankho champulula ku skulu kwina. So zinthu ngati zimenezi takhala tikuzitchula. Tinafotokozeranso nkhani yonena kuti athandizire ngati pali ntchito yonena kuti anthu ayenera kulipira chifukwa azimayi amatha kupezeka kuti alibe ndalama zambiri mwina achinyamata sali pa ntchito mwina anthu aulumali ndalama zawo ndi zochopekedwa apeze njira yotsitsa ngati ma fees amene amapereka. Komanso nkhani yayikulu imene tikuyiona ndiyonena kuti zipani zayamba kale kumvera zimenezi ndikukhulupirira munaona a DPP anatulutsa chithunzithunzi chawo chonena momwe anthu ayenera kulipirira ku zisankho
zimene akapanga za convention anachita kutsindika kuti azimayi ndi achinyamata ayenera kulipira fee yochepa. Ndikukhulupirira kuti zipani zinanso zikhala zikuchita chimodzimodzi, tikuyang'anira ku Congress kuti achita chani, ku UTM, ku UDF, ku Afford, ku PP, ku zipani zonse tikuyembekeza kuti apeze njira yonena kuti akalimbikitse kuti amene alochepekedwa mwina asapinjike kwambiri. Koma nkhani nayi kuli yoti ndifotokoze pa chisankho imene azimayi amaona kuti mavuta kwambiri ndi nkhani ya chiwawa nkhaza. Ndiye zimapezeka kuti panopa azimayi akudandaula kale, pali nkhani zangati masamba amchezo social media muchizungu amati cyber bullying, zimene zimabweza pambuyo azimayi kuti atengepo gawo, kuyitanidwa mayina osakhala bwino, kunenedwa zinthu zokuti ndi za personal ndi za umwini. So zinthu ngati zimene zitankhulana ndi zipani kuti athandizire kupeza kuti zimene zizichepe, komanso tikuyankhula ndi ma directors a youth kuti akapeze ntchito kuti achinyamata agwire ntchito yoyenerera osakhala ntchito ya chisokonezo chifukwa kuti amakhanga kugwiritsidwa ntchito. So zimene zina zimene takambirana nazo, koma tagwira ntchito ndi ma district governors chairperson, tagwira pa district tikhala tikuthamanga ndi nkhani imeneyi kuti chisankho chathu democracy yathu ikhale yokomera aliyense. Zikomo kwambiri. Ndatokoza zikomo. Mmene tachezera ndi mayi Linga Mihowa iwowa ndithu ndi mkulu wa bungwe limeneli la Oxfam, mangotifotokozera kuti ngati a Oxfam apangapo chani. Pakadali pano tikhala tikuyankhula ndi mlembi wamkulu wa chipani cha UTM mayi Patricia Kaliati kuti nawonso angotiuzako mbali yawo kuti kodi ngati chipani komanso iwo okhala munthu wa mayi chisankho chimenechi dongosolo lake akuyembekezera zotani. Tamva kuchokera kwa Linga Mihowa ananenapo kuti akuyesetsa ndithu kuti amayi komanso achinyamata atengepo mbali pa chisankho, akuyesetsa kuti ndithu pasakhale munthu amene abwerere mbuyo. Mmene tafotokozera pakadali pano tikhala ndithu tikucheza ndi Patricia Kaliati amene ndi mlembi wamkulu wa chipani cha UTM kutinso nawo timve mbali yawo. Mawa wabwino mayi Kaliati, takwera pa Times. Zikomo kwambiri. Lero tulikuoneka kuti ndi tsiku lalikulu, mwina tsiku lero ndilofunikira bwanji pa chisankho mdziko muno? Tsiku lero lilofunikira kwambiri kuti tionesese kuti usogoleri, kulimbikitsa usogoleri wabwino kudzera ku vote ya Malawi, kuti tikambirana zotani pamene kukonzekera kuti tichite launch pa 16 September 2025 general elections imene tikuchita launch lero. Imene ife tikufuna ngati asogoleri nkuonana kuti kodi ndondomeko imene ayamba kale electoral commission ikhala kuisatira motani, ma training akhala kumana ndi azipani kuyambira ka wiki yathayi mpaka na dzuloli kuwalongosolera kuti tigwiritsa ntchito makina povota, komanso kuti kodi makina amene azakhala kugwira ntchito bwanji, komanso mmene akunenera kuti apitanso kumudzi rural komanso urban areas kuti aphunzitse anthu, komanso akhala kugwira ntchito ndi ma ICT directors azipani zosiyanasiyana. Koma chimene tikufuna ife kuti pakhale chilungamo chokhachoka poti tikukamba nkhani yolimbikitsa usogoleri wabwino wa democracy. Ndiye tichita ndalaini mawu a democracy kuti democracy ioneke pena paliponse. Koma tsiku la lero ndimene akuchita launch imene electoral commission voting election for general elections kuti kodi anzathu a NRB akugwira ntchito bwanji m'madera amene akupita. Chifukwa pano pamene tikunena pano kuti ali kumwera ndikuti pa tsiku akuchita legislat 100 ndikuti ngati ambiri akumabwerera 11 kwa kuatseka ndi democracy yake sono ili pati. Ndiye zimene tikufuna ife kuti ionese democracy nini iyambire kumayambiriro kwenikweni pamene tikukonzekera chisankho cha 2025. Koma ngati sizikuchita bwino ndikuti democracy sitingoyankhula mongoyankhula mwa democracy, koma anzathu a NRB aonesese kuti democracy imene tikufuna lero imene electoral commission afuna kuti apemphe vote ya munthu wina aliyense kuti ilimbikise democracy imene tili Malawi muno. Ndimene tikufuna kuti NRB achite chilungamo chokhachoka kuti pamene akulembesa alembese mopanda kukondera kuti kapena alembese pang'ono ako alembese pang'ono, wina aliyense wabwera pa line kuti alembese aonesese kuti alembese zimene. Ndipo tapempheso ma DC chifukwa pano pa electoral commission aitana wina aliyense amene ali ndi kothekera kuti athandize Malawi wina aliyense kuti akavote, ndi ma DC aonesese kuti anthu akumadira kwa aboma lawo akhale kuti onsewo amene akufuna kuti alembese osati zimene zikuchitika kumulanje kuti mafomu 100 pa tsiku 11 kwa anthu aweruka apita mwecho kuti akagwira ntchito for 5 days ikhale kuti ntchito yake agwira kuti alembesa wina aliyense amene afuna kuti alembesa. Komanso tifunanso na kuti
zipani imene tabwera pano tilimbikise ngakhale amayi kutenga nawo mbali anzathu olumala atengeso mbali komanso tingopempha sona kuti NRB agwire ntchito ndi electoral commission agwirenso ntchito ndi apolisi alandire tikufuna democracy imene tikulimbikisa panopa kuna kuti kulimbikisa usogoleri wabwino wa democracy kudzera ku vote imene ndi munthu wina aliyense munthu uyonso alemekezedwe chifukwa nthawi zina tikabwera kuzisankho ambiri amanenedwa ambiri amatukwanidwa ambiri amanyozedwa koma kuti anzathu amene amapereka chitetezo komanso amene amapereka dongoso lokuti zikhale bwino amakhala kuti sakutengapo mbali mwina saonanso kuti athamangira anzawo timakambanso kuti anzathu electoral commission ali ndi legal part of it aligonso nthawi yawo ndinoyi kuti ayambe kuona kuti kodi tipanga zotani kuti democracy usogoleri wabwino wa democracy ulimbikisidwe kudzera ku vote ya munthu wina aliyense ndi tsiku lalero ndilofunikira kwambiri ku mtundu wa Malawi komanso kwa wina aliyense amene akutenga mbali kumbali ya vote ya munthu wina aliyense komanso ndiofunikira ku tsiku lalero kwambiri kuti wina aliyense amene ali Malawi minochokera kudzaka 18 ndiofunikira ku vote imeneyi kuti ilimbikisike democracy imene tikuyifuna. Munazothenga wanu ku Malawi Electoral Commission komanso uzipani za ndale tipange bwanji kuonetsa kuti chaka chamawa kuzakhale bata uthenga ngandona kuti electoral commission achite involve ma stakeholders onse NRB achite involve apolisi achite involve madisi achite involve komanso aine yake akhalenso atengeso mbali makamaka department yawo ya legal kuti akalemberedwa aziyankhaso mwasanga koma kanena kuti iya department yesiyanga timakamba nawonso zilonera kuti chisankho chikachita bwino ayamikiridwe ndi electoral commission chisankho ngati sichita bwino ngakhala taononga kuti apolisi kapena ononga ndi NRB kapena ononga ndi adisi amene amakanenedwa amakhala wa electoral commission kuti electoral commission sinachite bwino pamene mayamikira kuti asankha mzimayi mayi amene amadziwa mavuto awo munthu wina aliyense tayamikira kwambiri kuti tikamana ku democracy yochita involve wina aliyense ndimene zachitika ku electoral commission ndiye timayapemphaso kuti now you have the challenge kuti anthu aone kuti mzimayi akapasidwa mpando amatani amagwira ntchito bwino ndi chisankho chapano zikakanika mwina atalakwisa zibambo aku electoral commission amene atazinenedwa akhala mayi amene ali chair wakumeneko ndi achair kumene kaona kuti ayenera kuti ayime mapazi mwawo kuona kuti azibambo aja asalakwitsire ntchito kapena wina aliyense asalakwitse ntchito ndipo ayambe pano pakuchita follow up chifukwa chita lonchi lero ayambe apano pakuchita follow kuti ayana akuchita chani nanga apolisi akuchita chani madisi madera mwakuchita nanga zipani zikupanga chani kuti akuloleranso kuti wina aliyense amene ali mkothekera amulole kuti atenge nawo mbali komanso abweresa pa nthawi yabwino imene akuchita lonchi kumene anthu akupitanso ku convention aonanso mbali zimene kuti zipani zikamata convention zichite ziyang'anenso motani mogwirizana ndi kulimbikitsa usogoleri wabwino wa democracy ku dziko lino la Malawi. Kaliati takuthokozani kwambiri. Zikomo kwa basi. Zikomo EI pakadali pano chairperson Malawi Electoral Commission afika malo amenewa taonanso ndithu kuti anthu osiyanasiyana afika taonanso mkulu makamaka wa pankhani za malamulo amene wandarizini mzikamanda nawonso ndithu afika malo ano ndikukhulupirira tsopano kuti mwambowu ukuyenera kuti uyambe ndanenaponso za makomishonala kuti nawonso afika kale malo ano mmene akuluakuluwa alowa pakadali pano tikutengereni mkati kuti mwambo uyambe ife at times tikhale kukupatsani tsatanitsatani wa chilichonse mmene mwambo uyendere. Dzina langa ndi Blessings Mpinganjira, khalani pomwepo. Malawi kufuna kukuyamikani chifukwa cha mphatso ya moyo, mphatso ya mtengo wapatali imene munatipatsa komanso ndinu amene mumasunga ndi kusamalira moyo wathu. Tikufuna kukuyamikani Atate potiyendetsa bwino aliyense payekha kuchokera malo osiyanasiyana ndi kutifikitsa mchipinda muno ife titangoyerekeza. Tikukuyamikani Ambuye chifukwa cha tsikuli limene mwatipatsa kuti ngati anthu olengedwa ndi inu tikutumikireni, ngati mtundu wa Malawi titumikire dziko lathu ndiponso kuti mu tsikuli tikondwemo. Atate wathu, lero ndi tsiku limene inu munakhazikitsa kale ife tisanabadwe ndipo munadziwa kale kuti bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission lidzakhazikitsa ntchito ya chisankho cha 2025. Atate, ife timakumbukira mawu anu amene mmanena kuti mukapanda kumanga inu nyumba Yehova, oyimangawo angogwira ntchito ndi kuvutika pachabe. Ngati bungwe loyendetsa chisankho, ngati mtundu wa Malawi osawerengera kobadwira, chikhulupiriro chathu, maphunziro athu, chipani chathu cha ndale, kusowa kapena kapezedwe ka chuma chathu, sitikufuna kungogwira ntchito pachabe. Ndi chifukwa chake Ambuye tikukupemphani mmawa uno kuti monga munatitumira aliyense payekha kuchokera ku mabungwe ndi magulu osiyanasiyana
kuti inu mutitsogolere, inu muyende patsogolo pathu ndipo ife tikutsatireni. Inu muongole malingaliro athu, malankhulidwe athu, komanso zochita zathu mnyengo yonse kuphatikizapo nyengo ya chisankho. Ambuye, inutu ndinu Mulungu amene munatilenga mchifanizo chanu. Popeza ndinu Mulungu wa chilungamo, tikukupemphani kuti mulole komanso mutithandize tonse kuti tichite chilungamo mnyengo yonse ya chisankho. Popeza ndinu Mulungu wa chikondi, tikukupemphani kuti mutithandize kuti tikhale anthu okondana mnyengo zonse komanso mnyengo ya chisankho chikubwerachi. Popeza ndinu Mulungu wopatsa ndiponso woteteza moyo, mutithandize tonse kuti titetezane wina ndi mnzake ndi kusunga moyo womwe inu munatipatsa ngati mphatso ya mtengo wapatali. Ambuye, tikukupemphani kuti mwambo uno ndi zonse zimene zichitike pano zichitike ndi kubweretsa ulemerero ku dzina lanu. Lonani Ambuye kuti bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno motsogozedwa ndi wolemekezeka Mayi Justice Annabel Mtalimanja komanso makomishonala onse asanu ndi mmodzi, zipani zonse za ndale ndi owatsatira ake mdziko muno, mabungwe osiyanasiyana aboma komanso oyima pawokha, mtundu wonse wa Malawi ndi anthu onse amene tikukhala mdziko muno, kuti tigwire ntchito zathu motsatira malamulo a dziko lino pamene tikukonzekera chisankho cha president ndi aphungu ndi makhansala pa 16 September 2025. Tapempha ndi kusiya zonsezi mu dzina la Yesu Khristu mpulumutsi wathu wa moyo. Amen. The chairperson of the Malawi Electoral Commission, Honorable Justice Annabel Mtalimanja, all commissioners of the Malawi Electoral Commission, His Lordship, the Chief Justice of the Republic of Malawi, Justice Rezin Mzikamanda, SC, the Clerk of Parliament, Ms. Fiona Kalemba, the Honorable Lady Justice of Appeal, Dorothy Nyakaunda Kamanga, the Acting Registrar of the High Court and Supreme Court of Appeal, His Honor Innocent Nebi, the Army Commander of the Malawi Defense Force, General Paul Valentino Piri, the Deputy Inspector General of the Malawi Police Service, Mr. Hape Mkandawire, and Commissioners of Malawi Police Service, the Principal Secretary of the National Registration Bureau, Mr. Mphatso Sambo, Mr. Levi Chirwa, Deputy Director, Ministry of Finance, Treasury, representing Secretary to the Treasury, the Registrar of Political Parties, Dr. Kizito Tentani, Shala Getashu, USAID Acting Mission Director, Mr. Michael, the U.S. Embassy Political Officer, Mr. Ethan Schwartz, FCDO Development Director, Fiona Ritchie from the British High Commission, Embassy of Ireland Deputy Head of Mission, Ronan Sweeney, the Norwegian Head of Cooperation, Siri Fred Alsted, APIDEP Head of Finance, Mr. Wycliffe Okinda, Mr. Hugo Mlewa from the Embassy of Japan, Ambassador from Morocco, Abdakada Naji, Deputy High Commissioner from Tanzania, Mr. David Fupi, United Nations Resident Coordinator, Ms. Rebecca Ada Donto, all representatives of development partners and international organizations, representatives of the private sector,
representatives of the academia and research, or representatives from professional associations, leaders of various faith and religious organizations, representatives of various civil society organizations, principal secretaries and representatives of various government departments and agencies, district commissioners and chief executives from various districts, cities and municipalities, all members of parliament present, all paramount chiefs and traditional leaders present here, secretaries general and leaders of various political parties, members of the press, and distinguished ladies and gentlemen. One more time, good morning and welcome to the launch of the 2025 general election. We have gathered here this morning to launch another important process for this nation, marking the beginning of major activities for the 16 September 2025 general election, when we will be voting again to elect the President, members of Parliament, and ward councillors. Ladies and gentlemen, elections are a process. It's not only what happens on polling day that makes successful elections, but rather everything that happens before the polling day. Therefore, today, the Malawi Electoral Commission is putting on record to assure the nation of Malawi that preparations for the elections have begun with the theme promoting democratic leadership through your vote. I would like to welcome you all, as we will have a number of activities in the course of this morning to mark this official launch. Amainde abambo ndikulandireni kumwambo uno okhazikitsa chisankho cha 2025. Chisankho chimenechi chikukhazikitsidwa pamutu wakuti kulimbikitsa utsogoleri wa demokrasi kudzera mu voti yanu. Amainde abambo, chisankho sichitika tsiku limodzi ayi. Chisankho ndi zinthu zambiri zimene zimachitika ngakhale tsiku lokaponya voti lisanafike. Kuchokera lero kufika pa 16 September 2025 tikati kuchita zinthu zosiyanasiyana pokonzekera kukaponya voti. Chimenecho ndiye chisankho. N'chifukwa chake lero bungwe la Malawi Electoral Commission likukhazikitsa chisankho cha 2025. Mauno tili ndi zinthu zingapo zimene zikhale zikuchitika pakutsindika kufunika kwa chisankho chimene chichitike mu 2025. Amayi ndi abambo, ndiloleni tsopano kuti ndidzutse mpesi kuti abwere adzatiyankhule komanso adzapereke malonje, komanso Andrew Mpesi abwere kuti adzatidziwitse mkulu wa bungwe loyendetsa zisankho. Ampesi. Zikoma kwambiri mkulu oyendetsa mwambo wa lero. Maulemu aperekedwa kale, koma ndingofuna mwapadera ndipereke ulemu kwa mkulu wa bungwe la Malawi Electoral Commission amene ali mayi Justice Annabel Ntalimanja, komanso ulemu upite kwa mkulu wa makhoti mdziko muno amene ali Justice Chief Justice Lezini Mzikamanda, komanso ndipereke ulemu kwa mkulu wa asilikali ankhondo mdziko muno
amene ali General Valentino Phiri, ulemu kwa wachiwiri wa asilikali a polisi mdziko muno amkandawire, komanso tipereke ulemu kwa mkulu wa nyumba ya malamulo amene ali pa chizungu Clerk of Parliament, amene ali pakati pathu Mayi Fiona Kalemba, komanso ndaona pakati pathu pali mkulu woweruza milandu ku khoti lalikulu la Supreme Court mdziko muno amene ali Justice of Appeal Nyakaunda Kaunda. Amene nthambi imodzi ku judiciary imene kuona za chisankho mdziko muno. Ulemu upite kwa akuluakulu nonse oyimira mabungwe osiyanasiyana motsogozedwa ndi mkulu wa United Nations mdziko muno, komanso ndi onse amene mwabwera kuchokera ku zipani za ndale, ma Secretary General, landirani ulemu wanu. Amayi ndi abambo, ndine wokondwa kukulandirani kumwambo uno wofunika kwambiri umenewu kukhazikitsa chisankho cha 2025. Msonkhano wa lero mutu wake ndi kulimbikitsa utsogoleri wa democracy kudzera mu voti yanu, ndipo umboni wa kudzipereka kwathu pakusunga ndi kupitiriza patsogolo mfundo za democracy m'Malawi muno. Nufuna kulandira mwapadera alendo athu olemekezeka nonse kuphatikizapo atsogoleri a zipani za ndale amene muli muno, akuluakulu a boma takuonani pano, komanso amabungwe amene si aboma ndi ena onse omwe mwakhala nawo pamwambo uno pa tsiku la lero. Kupezeka kwanu kutanthauza kudzipereka kwanu kosasunthika pakuonetsetsa kuti chisankho chachikulu chichitike mwaufulu, mwachilungamo, komanso modalirika mdziko muno. Kukhazikitsidwa uku ndi gawo lofunika kwambiri pa ulendo wathu wa democracy. Uwu sikuti ndi mwambo chabe ayi, koma ndi mawu amphamvu okhudza momwe tikupita kutsogolo ndi dongosolo la chisankho chokomera aliyense. Posonkhana pamodzi tikulimbikitsa mgwirizano wathu wolimbikitsa democracy, kupatsa mphamvu Mmalawi aliyense woyenera kugwiritsa ntchito ufulu wawo wovota. Kufikira pamenepo, amayi ndi abambo, bungwe la Malawi Electoral Commission lidayesetsa kubweretsa zipani zonse 21 zimene zili zovomerezeka mdziko muno, ndiponso zimene zili mkaundula wa mkulu amene amaona kaundula wa zipani za ndale, okhudzidwa onse ndi nkhani za malamulo, komanso atola nkhani amene muli pano. Tikukuyamikirani kuti zisankho ndi nkhani yopereka chidwi pafupifupi kwa munthu wina aliyense mdziko muno, koma sizinatheke kubweretsa wina aliyense ndi mabungwe onse pamalo pano. Choncho takoza zoti nkhanizi ziulutsidwe pa mawayilesi akanema, komanso pa mawayilesi ena ongomveka ndi mawu mu dziko lonse lino la Malawi, moti mmene muonera yawa olujambula yawa omenewa zonse zimene olujambula yapa ni zimene nulankhula ine pano ziluveka ku dziko lonse la Malawi. Olemekezeka wapampando ndi onse amene mwabwera pano, amayi ndi abambo,
bungwe la komishoni likuzindikira kuti kupambana kwa chisankho chachikulu cha 2025 kumadalira kutengapo mbali ndi mgwirizano wa onse omwe akukhudzidwa ndi ntchitoyi, kuchokera pa zipani za ndale ndi anthu ofuna kuyimirira mpaka mabungwe ndi ofalitsa nkhani. Aliyense wa ife ali ndi udindo ofunikira kwambiri. Takonza zotsekulira izi lero kuti tithe kutambasula zonse zomwe tizipanga, komanso tsatanetsatane wa zomwe bungwe loyendetsa chisankho lingapange, komanso anthu a mdziko muno ayenera kuyembekezera pa ntchito imeneyi. Ngati tonse tikudziwa zomwe tikukonzekera komanso zomwe zidachitike, ndiye kuti tikhoza kugwira ntchito limodzi kuti zisankho zichitike mwachilungamo, momveka bwinobwino, komanso mwa ndondomeko yake. Pa nthawi ino, amayi ndi abambo, monga amene ananenera mkulu woyendetsa mwambo wa lero, ndiloleni kuti ndikudziwitseni akuluakulu a bungwe la Malawi Electoral Commission, amene pa chizungu timati ma commissioners a bungwe la Malawi Electoral Commission. Ndipo ndipempha kuti ndikatchula dzina la komishona ameneyo aziyimirira nkutembenuka kukupatsani moni. Komishona woyamba amene ndifuna nditchule dzina lawo ndi Komishona Richard Chapweteka. Komishona Richard Chapweteka ndi nthumwi ya Malawi Electoral Commission ku bungwe lija timati National Local Government Finance Committee. Malingana ndi malamulo a dziko lino, komishoni imatumiza nthumwi yake kumeneko. Ndipo pakali pano yowa ndi board chair kapena mkulu woyendetsa bungwe limenelo la National Local Government Finance Committee. Ndiyimiritse Commissioner Dr. Emmanuel Fabiano. Commissioner Fabiano ndi wapampando wa komiti yoona za chisankho imene pa chizungu timati Electoral Services. Pano ndiyimiritse Commissioner Reverend PJ Kambulire. Commissioner Kambulire ndi wapampando wa komiti yoona za chuma, kufufuza za chuma, komanso chisamaliro cha anthu pa Malawi Electoral Commission. Pano ndiyimiritse Commissioner Dr. Limbika Sara Kamulongera. Dr. Kamulongera ndi wapampando wa komiti ya kafukufuku imene pa chizungu timati Research and Monitoring. Pa nthawi ino ndiyimiritse Commissioner Francis Lazaro Kasaira. Commissioner Kasaira ndi wapampando wa komiti yoona zofalitsa nkhani komanso kuphunzitsa anthu za chisankho, moti mwambo umene tikuchita panowu ndi wayiwowa. Pano ndiyimiritse Commissioner Caroline Mfune. Commissioner Caroline Mfune ndi wapampando wa komiti yoona za malamulo mu commission. Amayi ndi abambo, pa nthawi ino mundilole kuti ndikuonetsereni ndipo ndiyimiritse wamkulu wa bungwe la Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Ntalimanja. Pomaliza mawu anga ndiloleni kuti ndinene chinthu ichi. Kubwera kwathu pamalo pano, ife ngati abungwe la Malawi Electoral Commission sitikuchitenga cha mtengo wapafupi ayi. Tikulemekeza kubwera kwanu, unyinji wanu mmene mwabwerera pano zikusonyeza zoti muli okonzeka kuti chisankho cha 2025 chimene tikuchiyembekezera chizakhale chabata ndi mtendere. Ndi mawu amenewa, Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri.
zikomo kwambiri Andrew Mpesi chifukwa cha kutionetsera commission yathu. Amayi ndi abambo ena ife mwina tikumbukira bwino za nyimbo imene takhala ito kwa zaka zingapo tsopano, ndipo pano tikufuna kuti tilengeze za nyimbo yatsopano imene yakonzedwa, imene pa Chingereza amati theme song. Ndipo ndiyitane Commissioner Dr. Limbikani Kamlongera kuti abwere atiuze zambiri za nyimbo imeneyi. Moni kwa onse, maulemu aperekedwa kale. Ine mauno ndili okondwa komanso osangalala kuyima pakati pathu pamene tikukhazikitsa nyimbo yathu ya chisankho. Bungwe loyendetsa zisankho linakhazikitsa kuti mutu wa chisankho cha 2025 ndi kulimbikitsa utsogoleri wa demokrasi kudzera mu voti yanu. Ichi ndi chikumbutso cha udindo umene wina aliyense wa ife ali nawo pokonza tsogolo la dziko lathu. Voti yanu ndi imodzi mwa njira zofunika imene inu ngati nzika mungaonetsere udindo wanu popititsa patsogolo ulamuliro wa demokrasi. Ngati njira imodzi yoonetsa kuti uthenga wakufunika kwa voti yanu ku demokrasi ufikire anthu ochuluka, bungwe la MEC lachiona kuti ndi chofunika kugwiritsa ntchito njira zingapo zothandizira kufalitsa mauthenga, ndipo imodzi mwa njira zimenezo ndi nyimbo. Ngati Amalawi pa chikhalidwe chathu timaphunzitsana zinthu zambiri komanso kupatsana malangizo kudzera mu nyimbo. Nyimbo ndi njiranso imodzi ya zinthu zimene imatiyanjanitsa tonse ngati Amalawi posatengera kusiyana kwathu, chifukwa nyimbo zili ndi mphamvu yotibweresera tonse pamodzi. Pozindikira ubwino komanso mphamvu imene ili mu luso la nyimbo, ife ngati AMEC tinapanga chiganizo chokhazikitsa nyimbo imene ikhale mutu wa chisankho cha 2025. Nyimbo imene yasankhidwa kukhala ya chisankho cha 2025 mutu wake ndi voti yanga, ndipo nyimbo iyi ikuunikira kufunika kwa kulembetsa komanso kuponya voti. Kuposerapo, nyimbo iyi ikulimbikitsa za ubwino wa ulamuliro wa demokrasi komanso gawo limene nzika iliyonse ya dziko lino ikuyenera kutengapo kuti demokrasi yathu ipite patsogolo. Kuphatikiza pa zimene ndatchulazi, nyimbo ya chisankho ikuphera mphongo kuti chisankho chiyende bwino pamafunika kuti aliyense atengepo gawo, ndipo ntchito ya chisankho simakhala m'manja mwa makomishonala okha ayi kapenanso ogwira ntchito ku MEC okha. Chisankho chapamwamba chimatheka pamene andale komanso amabungwe amene si aboma, atsogoleri azipembedzo, mafumu komanso ena tonse, pamene tonse tabwera limodzi kuti tikwaniritse cholinga chimodzi, kukhala ndi chisankho chimene zotsatira zake zidzakhale zovomerezeka ndi wina aliyense. Pamene bungwe la MEC likukhazikitsa ndondomeko ya chisankho cha 2025 lero, titengerepo mwayi
kukhazikitsa nyimbo imeneyi kuti ikhale mutu wa chisankho chathu. Kuyambira lero ife ngati ameki tichita chilichonse chotheka kuti nyimboyi ikhale kumveka paliponse, kumudzi komanso kutawuni, pawairesi komanso pakanema. Zonsezi tionetsetsa kuti nyimboyi igwiritsidwanso ntchito mu zochitika zophunzitsa anthu za chisankho zimene mabungwe onse azikhala nazo. Ndi khumbo lathu kuti uthenga wamphamvu umene nyimboyi yanyamula ufikire Malawi wina aliyense pamene tikupita ku 16 September 2025. Ndi chikhulupiriro chathu kuti nyimboyi ikhala pakamwa pa nzika wina aliyense wakuno ku Malawi, kuphatikizanso ana asukulu osiyanasiyana, ndipo ikhala njira imodzi yolimbikitsira ndi kumemeza anthu pa nkhani ya chisankho cha 2025. Pamene tikumvera nyimboyi lero, tiyeni tikumbukire za mphamvu ya voti yanu komanso udindo wathu tonse polimbikitsa ulamuliro wa demokrasi. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, tsopano ndine osangalala ndi okondwera kwambiri kukupatsirani nyimbo imene mutu wake ndi voti yanga. Nyimboyi amene analemba komanso kuimba m'malo mwa Make ndi Pixie and the Langwan Movement Band. Ndi pemphero lathu kuti nyimboyi itibweretsa pamodzi komanso kutilimbikitsa kuti tikalembetse voti yathu akayamba kulembetsa ku dera lathu. Amayi ndi abambo, ndikafika pamenepa ndipemphe kuti atiimbire nyimbo imeneyi, komanso ena anena kuti ngati ndingathe ndiponyeka stepe pang'ono kuonetsera kunena kuti tasangalala nayo nyimbo imeneyi. Zikomo. Stepe ndimbonya ndeka nditaimirira ikoza kusinta zintu voti yangu ukomera tonse Malawi satengera kuchokera ndeno ndiyachisisi sindirengeza voti yanga mphamvu zanga ziri mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga voti yanga voti yanga limbikitsa sogoleli wa demokrasi voti yanga kupanga Malawi wokomera tonse voti yanga sho kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera imathoka kumbali mphamvu zanga ziri mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga voti yanga voti yanga ulimbikitsa sogoleli wa demokrasi voti yanga kupanga Malawi wokomera tonse voti yanga chikulire ulumala ponya voti achinyamata usapweketsa ponya voti ndiufulu ndiudindo ponya voti singa yetiyeni imaponya voti Malawi Electoral Commission. Zomwe kwambiri tikhoza kukhala thokoza aitaona masitepe lero ena kuone kuti awa akungomangika patakhala pake sitepe imene ikhoza kupitirira. Zomwe kwambiri amayi ndi abambo, ntchito
yoyendetsa chisankho siya bungwe la mekilokai aliyense ali ndi udindo oonetsetsa kuti ngati dziko tili ndi chisankho chovomerezeka komanso chochitika mwa ndondomeko yake, ndipo mabungwe aliso ndi gawo lalikulu pa ntchito yophunzitsa anthu zambiri zokhudzana ndi chisankho komanso ufulu wa demokrasi. Koma pa malamulo pake bungwe silololedwa kungoyamba kuphunzitsa anthu ntchito yokhudzana ndi zisankho osalandira chilolezo kuchokera ku bungwe lija la MEC. Pa chifukwa chimenechi tikufuna kuti lero tilengeze komanso tipereke masatifiketi kwa mabungwe amene akhale akuthandiza MEC pa ntchito yophunzitsa anthu pa zisankho, ndipo tikhale tikupereka zikalata zoyenereza kugwira ntchito yophunzitsa za chisankho. Ndipemphe Commissioner Francis Kasaira ndi wapampando wa bungwe la MEC Justice Annabel Ntalimanja kuti abwere adzachite ntchito imeneyi. Zikomo. Zeka apampando a Malawi Electoral Commission komanso maulemu ku nyumba yonse. Ndichitenge chinthu cha ulemu kuyima pamaso panu lero ngati wapampando wa komiti yophunzitsa anthu za chisankho, media, civic and voter education, bungwe loyendetsa chisankho pamene tikupanga launch chisankho cha 2025. Lero pamene tikukhazikitsa ndondomeko imeneyi ya chisankho, tikuperekanso zikalata zovomereza mabungwe kuti athe kugwira nawo ntchito yophunzitsa anthu za chisankho. Olemekezeka amayi ndi abambo, mugwirizana nane kuti mabungwe omwe si aboma ndofunika kwambiri chifukwa amathandizira kwambiri kuphunzitsa anthu kuti adziwe zambiri za ndondomeko yakayendetsedwe ka chisankho. Izi zimathandizira kwambiri kuti anthu atenge nawo gawo pa zisankho za mdziko muno. Mulamuliro wa demokrasi, kutenga gawo kwa anthu ozindikira mmene ndondomeko za chisankho zimayendera kumathandizira kuti zisankho ziyende bwino ndi kukhala zovomerezeka ndi anthu onse. Bungwe loyendetsa zisankho za Malawi Electoral Commission ili ndi udindo ophunzitsa za chisankho kwa wina aliyense m'dziko muno. Pozindikira kuti mutu umodzi susenza denga, bungwe la Malawi Electoral Commission limakhala losangalatsidwa kugwira ntchito ndi mabungwe ena omwe si aboma amene akugwira ntchito zawo m'dziko muno. Bungwe la Malawi Electoral Commission imazindikiranso kufunika
kugwira ntchito limodzi ndi mabungwewa kamba kakuti nthawi zambiri mabungwewa amakhala ndi ukadaulo kudzanso nzeru zakuya za zinthu zomwe zimachitika ku madera amene iwo akugwira ntchito. Malingana ndi lamulo la Malawi Electoral Commission ndime 21B, munthu sayenera kuphunzitsa za chisankho popanda kupatsidwa chilolezo ndi bungwe loyendetsa zisankho. Pachifukwa ichi bungwe la Malawi Electoral Commission idalengeza mbuyomu kuti amene akufuna kuphunzitsa za chisankho alembe kalata kufunsira chilolezo. Titalandira kalata zonse zinakwana 126 ndipo timayenera kufufuza iliyonse payokha. Kwa ena tinachita ndithu kupita kukatsimikiza kuti bungwe limenelo ilipo, kuopa kuti tingapereke chilolezo kwa bungwe lomwe palibepo. Pomaliza ntchito imeneyi, mabungwe 116 avomerezedwa kuti agwire nawo ntchito yophunzitsa za chisankho. Mabungwe ena 10 sanavomerezedwe pa zifukwa zosiyanasiyana, phatikizapo kuti ena mwa iwo alibe kuthekera kugwira ntchito komanso malo ogwirira ntchito zawo. Abambo, lero bungwe loyendetsa chisankho lipereka kalata zovomereza mabungwe kugwira ntchito yophunzitsa za chisankho, ndipo olandira ndi apampando amabungwe awiri. Tipereka kalata yongoyimirira bungwe la NGO Regulatory Authority mwachidule Ngora, komanso Council for Non-Governmental Organization mwachidule Kongoma. Mabungwe awiri amenewa asankhidwa kuyimirira mabungwe onse 116 omwe avomerezedwa kugwira ntchito yophunzitsa za chisankho. Chifukwa mabungwe awiri amenewa ni mabungwe akuluakulu amene amayimirira mabungwe ena onsewa. Komanso bungwe la MEC, Malawi Electoral Commission, limayang'ananso kuti kodi mabungwe amene anapempha chilolezowa analembesa ndi mabungwe awiri amenewa. Pachifukwa chimenecho mabungwe amenewa ndi amene akutiyimirira kuti alandire ma certificate malo mwa mabungwe 116. Olemekezeka amayi ndi abambo, ndilengezenso kuti bungwe la MEC lakonza maphunziro amabungwe onse omwe avomerezedwa kuphunzitsidwa za chisankho, ndipo ndondomeko zonse idziwika kuyambira Sabata ya mawa. Pa nthawi ino
ndilole kuti ndiyitane wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission Justice Anabelo Ntalimanja tabwere kutsogolo kuno kuti azapereke ma certificate kwa mabungwe awiri amenewa. Amayi ndi abambo, bungwe loyambirira kuti landire certificate ndi NGO Regulatory Authority, ndipo mundilole kuti ndipemphe apa mpando abungweli Mayi Innocencia Otoba kuti abwere azalandire certificate malo mabungweli. Ndikupemphera amayi bakhala pomwepo. Achiwiri kulandira certificate ndi oyimirira Council for Non-Governmental Organization Kongoma, ndipo amene alandire ndi apampando abungweli bambo Adiro Chirungo. Ndipemphe kuti afike kutsogolo kuno. kwambiri musanachoke tipemphe makomishona onse kuti abwere adzatoletse chithunzi ndi akuluakulu ali kutsogolowa komanso a CEO tafika ali kutsogolo kuno. Kanyimbo kachangati kali pafupi mukhoza bakayika pa nthawi ino pamene anthu akubwera kutsogoloku kuti adzatoletse chithunzi zikomo. Ikoza kusinta zitu votia ukomera tonse Malawi votia kusanka ntsogoleli yosatengera kuchokera ndero ndiyachinsisi sindirengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti Thokoza zikomo kwambiri mukhoza kubwerera kuti mukakhale zikomo kwambiri. Tionetseni list ya mabungwe amene avomerezedwa acha amayi ndi abambo. Sitikwanitsa kuyitanitsa wina aliyense kuti abwere pamalo pano, koma mabungwe amene avomerezeka kuti agwire ntchito yophunzitsa anthu zokhudzana ndi chisankho ndi amenewo, ndipo akuluakulu awiri amene anabwera apa akuyimira mabungwe amenewo. Moti tateremu ndiye kuti mabungwe onsewa alandira ndithu ma certificate awo ndipo ndi ovomerezeka kuti akhoza kugwira ntchito zophunzitsa anthu muno Malawi zokhudzana ndi zisankho. Mabungwe onse ndi amenewo. Tikhala ndithu tikukuonetsani list imeneyo, komanso mukhoza kuyipeza kuchokera ku Malawi Electoral Commission. Tinamvera nyimbo kuchokera kwa Pixe, imene ndi imodzi mwa njira zosiyanasiyana zofalitsira uthenga okhudzana ndi chisankho. Ntchito za msangulutso zimathandiza kwambiri kuti tifikitse patali uthenga okhudzana ndi chisankho. Kwina kumakhala kuti mukuseka mukusangalala, komanso uthenga umakhala kuti ukufika ndithu. Pa nthawi imeneyi ndikufuna kuti ndiyitanenso mmodzi mwa akatswiri a ndakatulo kuno ku Malawi, Nyamalikiti Nthiwatiwa, kuti atafika kutsogolo kuno adzatipatsenso ndakatulo ya chisankho imene wakonza. Nyamalikiti Nthiwatiwa.
Mwadzuka bwanji mukanandimwedulira nkhani iyi nkhani yabwino. Mutu wa ndakatulo yanga mmama uno tikuti liwiro la Munchenga limene tufuna liyamberi koma mundu opyezatu bola pamenepo. Liwiro la Munchenga, liwiro la Munchenga nkuyambira limodzi kukana pamawa wina ngadzati mzathu adayambira pachitsamba anabweretsa katumba wa speyala oyimbira mjaho amakondera mmene amatonya max mzathu analati alikumba kale la mtondo wadowoka liwiro ngati la mwamuna tambwali pobwerera kukatenga foni adayiwala pa balaza ili pululu yosatseka ndi pasiwedi. Asanakhaleko masankho achipulula mzipanimu awa mwatithikanitsa mwezi uno wamawa ndi winawo mwayiwani ututaonani inu nonse azipani mmeke yakonza izi zanu zisanakhale kuti mmalunje muzikamanamo kukasankha makaka okunyamulirani mbendera ndi makaka anu paja Seputembala 2025 chili mkudzache mukhaliretu chidziwire osukusula kale za ndondomeko zokhazikitsidwa za chisankhozi za malamulo otetezera dongosolo lake kuti opambana azapambanire kaone oferuka asazativute kuti sautsa kuvomereza kumbwitika kwawo wamkulu ndani mchipetachi zitawagankha. Ukali wa moto ndi mbebe osati kuchuluka kwa nkhuni. Koma adayima kumbuyo wanga kumasankho achipulula adala mbiri dekedeke chindidule inede ndaberedwa ameke awa chaka cha mmawa izizi zizachepe ngati ukwati opanda choletsa sitikufuna wina azasokoneze ulendo wa kuhanemuni wa utsogoleri osankhidwawo chabe kamba kophonyana ndi ndondomeko zaulere zikukhazikitsidwa nkupenya kwa aliyense mchipinda muno ndi awonso amene ali pa intaneti podalira mabandulo. Ndondomeko zomwenso zisindikizidwe malo siyanesiyane ndi kumwezedwa ponseponse kuti sambira m'manja aja timachinjika umbuli ndi kusadziwa ngati mpandira oti pakingitsa kumang'ala. Amabungwe aja mumakhala yakaliyakali nthawi yachisankho mutachena timachinga mbalati timawisikoti tanu tokhuthala pamwamba pa matisheti okhathamira ndi uthenga tizizungu tanu tofewa ndi kukoma kwa maalawansi tikuchapuka pa milomo yanu kulongosolera maobserva adakupasani thandizo. Ndondomeko izi zikuthandizeni kuchetekera kwabwino kuwunikira ndi kupezeratu gawo lanu lomwe mungathandizirepo kuti Malawi akhalenso ndi zisankho zina zopambana. Muwalemberetu okuthangataniwo za thandizo muzalifune pa ntchito yanu asazadzidzimuke potambiri ena onso kwawoko ali munyengo ya zisankho angazakupepeseni pepani khobiri latithera civic education inamanga kumtandire wathu ku New York kuno. Mwini wa zisankhozi ndi ifeyo tonse anthu akumasitandi akapotasima kavule luzi koma sifa anthu wamba opikisana onsewa akufunsiratu ifeyo mbeta ziphidi goliro mbalume bevu kadyole kumeka konseku kuchekanachekana ndi mawu akuthwapo kuvwivwitizana kuchulukire tikangochoka muno midipiti yotitsatira muzolira ndi zolulutira zathu akangalike nazo anthu amenewa makwaya festival mapepa Sunday mipikisano yachitanyu bawo mathulufu ndado kumene achite sponsor anthu awa zitukuko zabalama anthu zochita kulimbirana mashado ena mpaka kuyenda khomo ndi khomo kutipempha kuti atichotse phula nkhutu kapena kutinyula zikang'a potipeza titakhuta kale sitinganyengerereke ndi chigoba cha ufa. Zonsezi tazichitira ifeyo tiwakonde kuti tikakalowa mkanyumba komata kuti mangira ameki kacha tikachonge pa iwowo voti yathu alembedwe ntchito azititsogolera zawo ziyera. Tsono tisapuse ngati chiphadzuwa chongodalira maonekedwe mmutu chaje kungodendekera tsitsi la kambiza tikhale ngati nyenyezi titha ujada wakunga nawo mafunso olama amuna onse amene anabwera kwa iye ndi mbalume zofunsira
azaonjezera phindu lanji moyo wathu m'malo momangochucha ndondoli kukomedwa ndi kuwala kwa mandoonekedwe apenya ukalote. Nafenso andalewa akatifikira tiwahahaze ndi mafunso okulupala alongosole mvemvemve zifukwa zomwe ife tikayimire pa mfolo pa 16 September ndi kuwasankha iwowo atsogole ndi ndodo ife namatsatira pambuyopa. Chizolowezi chimapeputsa. Mwina poti izi zachisankho izi tsopano tazichita kangapo muzaka sate zonse tidajayira sitiyikirakonso mphafa mpaka ena chisankho mwapanga inu cha 2025 nchoti msazatengepo gawo pa chisankho chathuchi. Zindikirani kuti inuyo amene mulingalira za izi ndi amene mukugumula demokrasi yathu, amene mukuwiwira zipupa za ufulu wathu ozilamulira, amene mukunyerenyendutsa mphamvu za dziko lathu ngati loziyimira patekha. Ena nkutheka mudakhumudwa ndi adindo mudawasankha adabwevuka pa zomwe adakulonjezani simumamvanso mchere muchidule cha zisankho za ndale. Dziwani kuti kunyanyala osakavota ndi kuziphera ufulu okozanso zomwe mudaona kuti zidawonongeka. Ufulu otenganso mphamvu yanu kuyikhwathula kwa iwo amene adayipeputsa. Komatu voti yanunso ndi chitetezo kutetezera utsogoleri wabwino omwe mudawusankha kwa ena omwe angafune kuulanda inu posankha kusavotanso. Ngatibe simungachione mwa inu mwini chifukwa chovotera, kumbukirani kuti dziko lathuli ndi lanthete, ndi la wana lonunkhira chikhadwa. 5 mwa anthu 10 onse mdziko lathu lino ndi achichepere amene msinkhu wawo sudafike povota. Musazikonde, kavoteni ndi kuwasankhira utsogoleri wabwino achisozera oterewa. Kwa inu anzanga ameki, tatere mutu kalulu wachola phesulo, chinsalu chapakachisi chang'ambika. Kalikonse kazisankho za 2025 takayika pa mbalanganda kali pa mtandasanya poonekera kwa aliyense pa mtetete. Takhazikitsa ndondomeko zimenezi tazibetchera tokha tikulibetcheranso dzikoli kuti chisankho cha 2025 kupatulako cha dzidzidzi chosadziwika mbuye chiletsero tayika mutu panjanji kuti chizakhala chisankho chopambana. Asapezeke mkati mwa ifeni akapasule aang'ono kapena akulu ofuna kudzalana msongole mutirigu tapalira kale bwinoyo. Asakhalepo nthansi wachinkokota mlesi ofuna kulemeza kalendala tatulutsayi kuti tikanike kukwaniritsa ntchito zathu momwe talengezetserana. Sangalephera awiri ngapo omwe azanyazitsa ntchito yathu, otilankhula zichewa zowawa, osinjirira ntchito yathu, pena kuli pakathope kutinamizira. Koma ife chindunji chathu tilunjike pa chintchito ichi chili patsogolo pathu chokhala ulalo wowabweretsera Amalawi utsogoleri ovomerezeka wa kumtima kwawo umene chisankho chabwino chingapereke. Liyambikepo liwiro lija sopano onyamatu. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndi Nyamalikiti Nthewatiwa ndi ndakatulo yake ya chisankho. Amayi ndi abambo, 16 September 2025 kuli kuponya voti, ndipo kuti munthu akaponye voti amayenera kuti alembetse kuti alowe mkaundula wa voti. Tikudziwa kuti ena tinavota pa chisankho chimene chapitacho, komanso pakati apa pakhala pakuchitika zisankho zina. Zisankho zimenezo zinachitika zinapita, koma chisankho cha pa 16 September 2025 ndi chisankho china chatsopano, ndipo tikuyenera kuti tilembenso mayina kuti alowe mkaundula wa mayina anthu amene akaloledwe kuponya voti. Tikulankhula pano zonse zili mchimake kuti ntchito yolemba mayina a anthu mkaundula ameneyu iyambike, ndipo ntchito imeneyi ichitika kugwiritsa ntchito makina atsopano. Ndi ntchito yoti yakonzekeredwa bwino lomwe kugwiritsa ntchito makina apamwamba odalirika, komanso zimene zipangitsa kuti ntchito imeneyi ikhale yophweka, komanso kuti tikhale ndi kalembera watsopano wabwino odalirika. Koma kuti tipeza mbiri za ntchito imeneyi komanso chionetsero cha kalembera wa voti kugwiritsa ntchito makina atsopanowa, nditane Commissioner Richard Chapweteka atabwera kutsogoloko
kuti atilongosolere zambiri za ntchito imeneyi. Zikomo. olemekezeka abampando ka Lameki amayi ndi abambo maulemu aperekedwa kale ndiye tingotsatira amenemo. Amayi ndi abambo ofuna kuonetsetsa kuti ntchito yokalembetsa umvoti iyende bwino, bungwe loyendetsa zisankho lagula makina atsopano. Makina amenewa athandiza kuti tidzakhale ndi kaundula wapamwamba opanda zolakwika ndiponso odalirika. Pakali pano bungwe loyendetsa zisankho likukumana ndi atsogoleri a zipani zonse 21 za mdziko muno, komanso mabungwe omwe si aboma, komanso atolankhani, kuwaonetsa mmene makina amenewa amagwira ntchito. Misonkhanoyi ikuchitika kuyambira pa 31 July ndipo idzatha pa 16 August 2024. Kupatula misonkhano imeneyi, bungwe la Lameki lakonzanso kalembera ongoyerekeza amene adzachitike m'madera osankhidwa mu zigawo zonse za dziko lino kugwiritsa ntchito makina atsopanowa. Chonde dziwani kuti mukakalembetsa mkaundula ongoyerekezerayu mukuyenera kudzalembetsanso kalembera weniweni akadzayamba mu dera lanu. Amayi ndi abambo mongokumbutsana malingana ndi gawo 77 la malamulo akulu oyendetsera dziko lino amene pa chizungu amati constitution, komanso gawo 31 la malamulo achisankho cha president, aphungu ndi makhansala zimafotokoza kuti munthu adzaloledwa kulembetsa pa chisankho ngati 1 ali nzika ya dziko la Malawi. Ngati si nzika ya dziko la Malawi akhale kuti wakhala mdziko muno kwa zaka zonse chepera zisanu ndi ziwiri molumikizana zaka 7. Chachiwiri, ali ndi zaka zokwana 10 zisanu ndi zitatu 18, kapena apereke umboni wotsimikiza kuti adzakhala atakwanitsa zakazi pofika tsiku lovota. Chachitatu, akhale kuti amakhala anabadwira kapena amagwira ntchito ndi kuchita ntchito za malonda kudera kumene akufuna kulembetsako. Kotero pokonzekera chisankho cha 2025, nzika iliyonse ya dziko la Malawi imene inabadwa pasanafike pa 16 September 2007 idzakhala yovomerezeka kulembetsa mu kaundula wa voti. Amayi ndi abambo ndisanakhale pansi ndikupempha nonse kuti muonere kanema amene ationetsereyu. Kanema ameneyu akufotokoza ndondomeko yonse yakalembera wa voti watsopano. Amayi ndi abambo onani kanema ameneyu amene akusonyeza amene idzayendetseredwe ntchito yakalembera amene akubwera posidwa apa. Zikomo kwambiri. Voti anzanga. Pokonzekera chisankho cha mchaka cha 2025 kukhala kalembera wa voti watsopano kugwiritsa ntchito makina atsopano. Kodi mwakonzeka? Ndondomeko yake ndiyophweka, yamakono, yotetezeka, komanso yachangu. Akayamba kalembera wa voti kwanuko, pitani ku senta ya ward kapena constituency yanu mudatenga umboni wanu kuti munalembetsa mkaundula waunzika. Kusaponya voti ndi kuzibera mwayi. Mukafika pa deski yoyamba
mukaonetsa umboni wanu ndipo ogwira ntchito ya kalembera wa voti akatsimikizira kuti ndi inuyodi osati munthu wina. Kenako akakulembani mkaundula wa voti polowetsa umboni wanu m'makina. Kenako mukayika zala ziwiri zakumanja ndi ziwiri zakumanzere m'makina olembetsera voti. Komanso akakujambulani chithunzi cha nkhope yokha. Zanga tonse zabisala mu voti yanu. Pofuna kuthandizira aliyense kuti adzavote mosavutika, akakufunsani kuti munene ngati muli ndi ulumali uliwonse umene ungapangitse kuti mudzafunikire thandizo lapadera povota. Muli ndi ufulu kulembetsa kapena ayi. Mukatero makina adzatulutsa malisiti awiri. Yoyamba adzayimata m'buku la kaundula wapamanja wa voti ndipo mudzayenera kulemba dzina lanu ndi kusayinira kapena kutinda. Yachiwiri adzakupatsani ngati chiphaso chanu cha kalembera wa voti. Mukatero mwathana nazo, bwererani ku nyumba ndi kukasunga chiphaso chanu pabwino kukonzekera pa 16 September 2025 kuti mukaponye voti yanu. Kwambiri menemo ndi mmene tizichitira tikamachita kalembera wa voti watsopano, ndipo ndimanena poyamba paja kuti chisankho sikuti chimangochitika tsiku limene tikuponya voti. Tikuyankhula pano takhazikitsa chisankho cha 2025, ndiye nkumati kodi ndeti zitani tsopano kuchoka pano kufika pa 16 September 2025. Ndiloleni kuti ndipemphe Commissioner Dr. Emmanuel Fabiano kuti abwere kutsogolo kuno adzatilongosolere ndondomeko ya chisankho kapena kuti kalenda ya chisankho kuti kuchokera pano kufika tsiku loponya voti tikhala tikuchita chiyani. Dr. Fabiano. Olemekezeka apa mpando pa Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Ntalimanja, makomishona anzanga, maulemu onse amene aperekedwa kale akhale mchimake, amayi ndi abambo. Lero tikunena kuti kwasala masiku 417 kuti tifike pa siku loponya voti. Pa 16 September 2025 kuzakhala chisankho chachikulu pomwe Amalawi adzasankhe president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Ndondomeko ya chisankho chimenechi mwachidule ili motere: 2 August 2024 limene ndi lero ndipo tikukhazikitsa ndondomeko ya chisankho. September mpaka na December 2024 kuzakhala kalembera watsopano wa chisankho. Tikunena kuti aliyense akuyenera kukalembesanso mkaundula wa voti. Kalemberayu azizachitika pa masiku 14 kumadera onse kumene tikalembesere anthu, ndipo masiku ake
tiwalengeza bwino lino kusogolo kuno. Mwezi wa Novemba 2024 kuzakhala kulengeza mitengo yatsopano ya ndalama zimene opikisana nawo pa chisankho akuyenera kupereka kuti atenge zikalata zoyimira pa chisankho. Kale anthu ankapita kukatenga makalata oyimira kenako nkukapereka ndalama. Ulendo uno ayenera kukapereka ndalama asanakatenge mapepa oyimira. December 2024 mpakana January 2025 kupereka mpata kwa anthu amene akufuna kusintha malo ozavotera. Apa anthu akuzayenera kupita ku malo amene akufuna kuzaponyera voti osati kumene analembesera. Kale zimene zinkachitika zinali zonena kuti munthu amene afuna kusintha malo amene akavotere amayamba wapita kaye kumene anakalembesera ndi kukatenga umboni. Umboni umenewo ndi umene ankapita nawo ku malo kumene akufuna kukaponyera voti. Pano azingopita kumene afuna kukaponyera voti kuti akasinthe. Mwezi wa February mpakana March 2025 kuona ndi kusimikiza mayina mkaundula wa voti. Ntchito iyi ndiyofunika kwambiri chifukwa imathandiza kuti ngati pali zovuta zina zilizonse zokhuzana ndi dzina lanu zimenezi zikonzedwe tsiku loponya voti lisanafike. Kuyambira April mpakana May 2025 kulipira kutenga zikalata zoyimira pa chisankho cha kansala. Kumbukirani kuti malingana ndi lamulo mukuyenera kulipira kaye mungojandayankhulira ndipo ndalama imeneyo sizabwezedwa mwa njira ina iliyonse ngati mwasintha maganizo anu. Kuyambira April fika June 2025 kulipira ndi kutenga zikalata zoyimira pa zisankho za president ndi aphungu a nyumba ya malamulo. Oyimira pa uphungu azikatengera ku console kapena kwa constituency returning officer. May 2025 kupereka zikalata zoyimira pa chisankho cha makansala. Olandira azakhala a constituency returning officer. Mwezi wa Juni 2025 kupereka zikalata zoyimira pa zisankho za president ndi aphungu a nyumba ya malamulo. July 14 July 2025 kuyamba kwa nyengo yovomerezeka ya kampeni ya chisankho. Mapepa amalandirawo anakuti 14 Juni koma ndi 14 July 2025 ndi nthawi imene anthu azayambe kuchita kampeni wovomerezeka. 14 September 2025 kutha kwa nyengo ya kampeni ya chisankho. Kampeni atha patasala masiku awiri kuti anthu tikavote. 16 September 2025 tsiku loponya voti kuyambira 6 koloko mawa mpaka na 4 koloko masana. 4 koloko masana nthawi zambiri makhala yovuta kuidziwa. Tikupempha anthu kuti akaonesese kuti akakhale ali pa nzera isanakwane 4 koloko. Kuyambira pa 17 mpaka pa 24 September 2025 kuwerengera ndi kulengeza zotsatira za chisankho cha president.
kuyambira pa 17 septemba mpaka na pa 30 septemba 2025 kuwerengera ndi kulengeza zotsatira za chisankho cha aphungu a nyumba ya malamulo. Mapepala amalandira ang'onoang'onowo anena kuti 17 to 24 koma ndi 17 to 30 septemba. 17 septemba mpaka na 7 october 2025 kuwerengera ndi kulengeza zotsatira za chisankho cha makhansala. Olemekezeka amayi ndi abambo, ndondomeko komanso kalenda ya chisankho ndi imeneyi. Lipemphe kuti onse okhuzidwa ndi chisankhochi akhale achidwi ndi tcheru pa mauthenga onse ochokera ku Malawi Electoral Commission, kuchitira kuti ngati pangakhale kusintha kwa masiku amene watalengezawa pa chifukwa china chilichonse muzaziwe mwansanga. Ndi mawu amenewa funa kuthokozani nonse. Mulungu atidalitse dziko lathu la Malawi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Commissioner Dr. Emmanuel Fabiano potilongosolera za ndondomeko ya chisankho kuchokera pano mpaka na tsiku limene tidzaponye voti kufikiranso pamene zotsatira za chisankho zidzalengezedwe. Ndi tsiku lapamwamba kwambiri ndipo ndi tsiku loti ife ngati Malawi tikuyenera kukhala wokondwera, ndipo ife ngati Malawi tikakondwera kwambiri timavina. Ndiye ndafuna kuti tiyitane anzathu amene atikonzera magule kuti atafika mkati muno adzatisangalatse ndi magule pang'ono tisanapitirire ndi programu yathu.
Manja mwao. Tabwera dance troupe imeneyo zomwe kwambiri chifukwa cha magule anu osangalatsa kwambiri ofunika mphamvu ndi madapa koda chitetezo amavinanso magule ndi akuti ayi ndi abeni chabe amenewa sa polisi ayi. Thank you so much for that, we really appreciate. Pano tsopano tikufuna kuti tichite mwambo okhazikitsa chisankho cha 2025 umene atitsogolere ndi wapampando wa bungwe loyendetsa zisankho Justice Annabel Ntalimanja. Iwowa ndi apemphe kuti afike kutsogolo kuno kuti tsopano akhazikitse chisankho cha 2025. Zikomo. Thank you very much, Director of Ceremonies. His Lordship, the Chief Justice of the Republic of Malawi, Justice Rezin Sikamanda, SC. My Lady, Justice of Appeal, Justice Dorothy Nyagaunda Kamanga, all commissioners of the Malawi Electoral Commission here present, the Clerk of Parliament, Ms. Fiona Kalemba, the Army Commander of the Malawi Defense Force, General Paul Valentino Piri, the Deputy Inspector General of the Malawi Police Service, Mr. Habe Mkandawire, and all commissioners of the Malawi Police Service, all heads of diplomatic missions here present, senior government officials. For purposes of brevity, allow me to say all protocols observed so that we can manage our time. It appears to me Tabwera Cultural Troupe have effectively launched the general election, but nonetheless, let me say one or two things. Good morning all. Amainda Bambo, masiku apitawo pa 16 July 2024 bunga la meki linali pamalo pompano tinakhazikitsa mutu umene tasankha kuyendetsa chisankho chathu chapatatu chimene chikubwera. Mongokumbutsana mutu umenewu ndi kulimbikitsa utsogoleri wa demokrasi kudzera mu voti yanu. Zimenezi zikutanthauza kuti aliyense wa ife ali ndi udindo payekha othandizira kupititsa patsogolo demokrasi ya dziko lathu kudzera mu voti yake. Choncho mutu umenewu ndi umene tikhazikikepo pa zonse zokhudza chisankho kuchokera pano kupita pa chitsogolo. Lero takhazikitsa nyimbo imene yapekedwa pa mutu umenewu ndipo ikhala ikuseweredwa mpaka ulendo wathu ukafika September 2025. Leronso amayi ndi abambo takumana pamalo pompano kuti tikhazikitse ntchito yokukonzekera chisankho cha president, aphungu a malamulo komanso makhansala chomwe chidzachitike pa 16 September 2025 monga zakhala zikufotokozedwa. Ndimafuna ndikuyamikeni kwambiri nonse amene mwafika mwaunyinji mutamva kuyitana kwathu kufika pano kuti tikhale limodzi pa mwambo umenewu, komanso mwapadera ndithokoze aliyense amene akutitsatira kaya ndi pakanema pa wailesi komanso munjira zosiyanasiyana pa intaneti kugwiritsa bando mungafotokozera Nyamalikiti. Ngati mbali mmodzi yokhazikitsa chisankho tikufuna tifotokozere zambiri za chisankho. Cholinga chathu ndi chakuti aliyense atengepo gawo malingana ndi ntchito yake imene ikugwirika pa nthawi imeneyi. Liwiro la Munjenga ndikuyambira limodzi. Ifeyo ngati ameki tikuzindikira bwino lomwe kuti chisankho chiyende bwino ndikofunika kuti aliyense akonzekere bwino. Choncho chipani kapena bungwe
kapena munthu wina aliyense sangathe kukonzekera bwino ngati sakudziwa kuti chikuchitika ndi chani ndipo chichitika liti. Ife ngati ameki tatsimikiza kuti pa zochitika zathu zonse tidziwauza komanso kufotokozera komanso kugawana nawo anthu onse okhudzidwa monga tikupangira lero. Mwa ichi ndimafuna ndifotokoze kuti mukhale okonzeka chifukwa pazikhala kukumana pafupipafupi ndi cholinga chakuti tidzigawana nanu ndondomeko zonse za chisankho kufikira pa September 2025. Monga momwe timalimbikitsira kubwera kwanu ku msonkhano uno, tikuyembekeza kuti mudzatenga nawo mbali pa zochitika zomwe zizichitika mosalekeza pa mavoti amene akubwerawa. Kuti chisankho chikhale chopambana sizitengera kukonzekedwa kwa bungwe la MEC lokha, komanso aliyense okhudzidwa akufunika kuti atengepo gawo ndi mbali. Kodi oyenera kulembetsa kaundula wa voti ndi ndani? Amayi ndi abambo malingana ndi gawo 77 la malamulo akulu oyendetsera dziko lino constitution, komanso gawo 31 la malamulo a chisankho cha president, aphungu komanso makhansala zikufotokozeredwa motere. Munthu adzaloledwa kulembetsa pa chisankho ngati choyamba ali nzika ya dziko la Malawi, koma ngati sali nzika akhale kuti wakhala mdziko muno mwa zaka zosachepera zisanu ndi ziwiri molumikiza. Chachiwiri, ngati munthuyu ali ndi zaka zokwanira 10 zisanu ndi zitatu kapena paperekedwe umboni otsimikiza kuti adzakhala atakwanitsa zaka zimenezi pofika tsiku lovota. Chachitatu, kuti munthuyu amakhala anabadwira kapena amagwira ntchito kapena kuti ntchito za malonda mu dera limenelo. Kotero pokonzekera chisankho cha 2025, nzika iliyonse ya dziko la Malawi imene inabadwa lisanafike pa 16 September 2007 idzakhala yovomerezeka kulembetsa kaundula wa voti. Magawo akalembera wa chisankho ayenda motani. Amalawi anzanga, tikumbukire kuti lamulo loyendetsera zisankho la president, aphungu ndi makhansala limafotokoza motere mu gawo 4: kalembera wa chisankho adzachitika kutatsala chaka chimodzi kuti chisankho chachikulu chichitike. Kalembera adzachitika kwa masiku osachepera 7 komanso osapitirira 14, ndipo MEC inapatsidwa mphamvu yokhazikitsa kuchuluka kwa masiku akalembera. Kalembera wa chisankho adzachitika kumalo okhazikitsidwa ndi komishoni kumadera aphungu komanso makhansala. Chomaliza, munthu aliyense amene ndoyenera kuvoti adzalembetsa kamodzi kokha mkaundula wa voti. Potengera malamulo amenewa, bungwe la MEC lakhazikitsa kuti kalembera wa chisankho adzachitika m'magawo 3 in 3 phases, ndipo gawo lililonse lidzakhala ndi masiku 14 14. Izi zikutengera ndi gawo 4 ya malamulo a chisankho cha president, aphungu komanso makhansala. Bungwe la MEC likhala likulengeza masiku a gawo lililonse potumiza mauthenga kumagulu, kumawayilesi komanso kutsindikiza mu newspaper komanso kudzera pa tsamba lathu la Facebook pa intaneti. Tikupempha zipani zonse komanso atsogoleri a mabungwe omwe si aboma kuti mutithandize kudziwitsa anthu za ndondomeko imeneyi tikamalengeza. Mwapadera timafuna tidziwitse atsogoleri a zipani za ndale onse amene afuna kudzayimira nawo pa chisankho pa tikiti ya chipani komanso kuyima pawokha ngati independent, atsogoleri a mabungwe omwe si aboma ndi ena onse okhudzidwa kuti kuyambira pa 6 August 2024 tiyamba kulandira mayina oyimira zipani kapena kuti mamonitors omwe adzagwire ntchito yoonerera kalembera wa voti. Malo kumene mayina akaperekedwe tilengeza bwino lomwe. Nanga ndondomeko ya kalembera wa voti yenda bwanji?
pokonzekera chisankho chikubwerachi kukhala kalembera wa voti watsopano kugwiritsa makina atsopano monga taonera muja. Akayamba kalembera wa voti kwanuko chonde kupempha kwathu ndikuti mupite ku center yanu mu ward yanu kapena constituency yanu mutatenga umboni wanu kuti munalembetsa mkaundula wa unzika. Umboni pokalembetsa mkaundula wa voti ukhala wotani. Amayi ndi abambo mogwirizana ndi ndime 12 ya malamulo a chisankho cha president, aphungu ya nyumba ya malamulo ndi makhansala, munthu aliyense wolembetsa mkaundula wa voti akuyenera kudzabweretsa umboni wokuti analembetsa chaunzika ku bungwe la National Registration Bureau. Choncho ndipemphe anthu onse amene sanalembetse chaunzika kuti akalembetse pakali pano. Chonde musadikire kuti mpaka ifike nthawi yolembetsa mavoti. Kwa iwo amene ziphaso zawo zaunzika zinasowa kapena zinatayika, kupempha kwathu ndikuti mupite mukatenge chiphaso china kuti muzathe kulembetsa nawo mkaundula wa voti. Kwa amene ziphaso zawo zaunzika nthawi yake inatha kapena kuti zinapanga expire, musadandaule chifukwa muzaloledwa kulembetsa mkaundula wa voti ndi chiphaso chomwecho ngakhale nthawi yake yogwira ntchito inatha. Pa nthawi ino ndilongosole kuti bungwe la NRB latsindikiza motere kuti umboni powonjezera chiphaso iwo samapereka pepala limene limakhala ndi nambala la unzika ngati iwo lawunikira ndi kukhutitsidwa kuti munthu uyu ndi wovomerezeka kulembetsa. Pepala limeneli limaperekedwa kwa amene wavomerezeka koma chiphaso chake sichinatuluke, kapena kwa amene wataya chiphaso koma chobwenzeretsera sichinatuluke, kapena nthawi yake inatha ndipo chobwenzeretsera sichinatuluke. Choncho maumboni atatu onsewa ndi ovomerezeka kugwiritsa ntchito wolembetsa voti. Kuti munthu ndinenenso motsindika kuti munthu alembetse mkaundula wa voti, maumboni ovomerezeka ndi awa: choyamba chaunzika, chachiwiri chaunzika chimene nthawi yake inatha koma sichinabwezeretsedwe kapena sichinapangidwe renew, chachitatu pepala limene la NRB limapereka limene ili ndi nambala ya unzika. Kukonzekera kalembera kwa voti kwatsopano. Amayi ndi abambo pofuna kuonetsetsa kuti ntchito ya kalembera ya voti iyende bwino, bungwe loyendetsa zisankho lagula makina atsopano. Makina amenewa athandiza kuti tisakhale ndi kaundula wapamwamba komanso opanda zolakwika. Makina amenewa tizawagwiritsanso ntchito zina za zisankho monga kutsimikizira mayina ali mkaundula wa voti, komanso kusinthira malo okaponyera voti, komanso za anthu opikisana makandideti, komanso zotsatira za zisankho. Pakali pano tili mkati molemba anthu ogwira ntchito ya chisankho pokonzekera kalembera amenewu, ndipo maphunziro awo ayamba posachedwa. Ndinene kuti meki yasankha madera angapo amene tikufuna tikayesere kagwiridwe ka ntchito ka makinawa. Makinawa tayesa kale ku ofesi, koma timafuna kuti tikayesenso m'madera osiyanasiyana kuti ngati pangakhale zina ndi zina zofunika ku madera kumeneku tikhonze nthawi ya kalembera isanayambe. Tasankha malo a mizinda, m'midzi, kumalo kotentha, kumalo kozizira, komanso kumapiri ndi kumalo kwina kovutikira kufikako. Malo amenewa tialengeza bwino lomwe isanayambe ntchito ya kalembera woyesezerayo. Zisankho zapadera ku Limbuli ndi Mikongo wodzi. Amayi ndi abambo ku Mikongo wodi ku Mangochi komanso ku Limbuli wodi ku Mulanje ndi maoda amene pakali pano alibe wayimirira chifukwa makhansala akumeneko anatisiya. Mu malamulo a dziko lino palibe malire osiyira kupangitsa zisankho za makhansala monga mmene zilili m'malamulo for maphungu a nyumba ya malamulo.
madera aphungu amalamulo amati meki isapangitse chisankho chapadera ngati kwatsala chaka chimodzi kupanga chisankho chachikulu. Pamene bungwe loyendetsa zisankho lakangalika ndi zokonzekera chisankho cha 2025 mungatayambira pano, likuona kuti ndi bwino kuti amene amafuna kupikisana nawo angoyang'ana chitsogolo chisankho cha 2025. Mwachoncho kumawodi awiri kumeneku sikupangika chisankho chapadera. Kusintha kwa malo oponyera voti or voter transfer. Amayi ndi abambo malingana ndi malamulo atsopano a chisankho, akatha kalembera wa voti, bungwe loyendetsa chisankho lidzapereka mwayi kwa iye amene akufuna kusintha malo ovotera kuti apange motero. Choncho dziwani kuti kusintha malo ovotera kudzachitika ntchito yotsimikiza mayina mkaundula wa voti isanafike. Bungwe la meki lidzakhazikitsa masiku mu December 2024 mpaka January 2025 kuti amene akufuna kusintha malo ovotera akhale ndi mwayi wopempha kutero. Ndondomekoyi idzachitika mu ndime zingapo ndipo ndondomeko yake idzalengezedwa potumiza mauthenga kumagulu, kumawayilesi ndi kutsindikiza mu newspaper komanso kudzera pa tsamba lathu la Facebook ndi intaneti. Chonde dziwani kuti ikangodutsa nyengo imeneyi sikudzakhalanso mwayi wina kuti munthu asinthe malo ovotera. Choncho onetsetsani kuti ngati mukufuna kusintha muzachite mu nyengo imeneyi December mpaka January 2025. Ofuna kusintha malo oponyera voti akuyenera kupita kumalo kumene akufuna kudzavotera pa 16 September 2025 ndi kukafotokoza kuti akufuna kusinthira mbamalo amenewo. Chonde dziwani kuti bungwe la meki layika ndondomeko imene idzaonetsetse kuti kusintha malo kudzachitike pokhapokha mwini wakeyo avomereze poyika chala chake m'makina. Izi zidzathandiza kuti kusintha malo kuchitike ndi kuvomereza kwa mwini wake olembetsa mkaundula wa voti. Munthu akuyenera kutenga chiphaso chake chovotera pamene akupita kukasintha malo oponyera voti. Ngati chiphaso chovotera chidasowa mwa njira ina iliyonse akuyenera kutenga umboni wakuti analembetsa chaunzika. Kuyimirira nawo pa chisankho komanso mitengo yoyimirira kapena kuti nomination fees. Amayi ndi abambo monga mwa lamulo la bungwe la meki likuyenera kuganizira ndi kulengeza mitengo yomwe anthu ofuna kuyimira pa masankho akuyenera kupereka. Izi zikuyenera kuchitika m'miyezi 6 isanafike tsiku losankha omwe akufuna kuyimira. Pa zisankho za sikulu za 2025 bungwe lidzalengeza mitengo yolipirira mu mwezi wa November 2024. Ndimafuna ndifotokoze kuti lamulo silinayikepo njira ina iliyonse yopezera mitengo yofuna kuyimira apereke, ndipo lamulo linasiya mphamvu yonse ku bungwe la meki. Ndifotokozenso kuti lamulo silinanenenso kuti bungwe lilikhoza kufunsa aliyense poganizira mitengo ya ndalama zoti zilipiridwezi, koma linanena kuti meki zilengeza pakatsala miyezi 6 ndi cholinga choti anthu akonzekere. Ofuna kuyimira kapena nthumwizo ofuna kuyimira adzayenera kupereka ndalama asanatenge kapena pokatenga makalata awo, ndipo ndalamayo sidzabwezedwa, it is non-refundable. Izi tikunena chifukwa nthawi zina pamakhala kuti andasintha maganizo mundibwenzere ndalama yanga ija nde ikalowa simatulukanso. Makalatawa adzakhala kuperekedwa motere: zisankho za maboma ang'ono mwezi wa April to May 2025 kuchokera kwa oyang'anira zisankho za mzigawo, zisankho za aphungu a nyumba ya malamulo mwezi wa April mpaka June 2025 kuchokera ku maofesi a khonsolo komanso kuchokera kwa oyang'anira zisankho za mzigawo, zisankho za mtsogoleri wa dziko mwezi wa April mpaka June 2025 kuchokera ku likulu la bungwe loyendetsa masankho la meki. Kutenga nawo mbali pa chisankho kwa anthu omwe ali ndi ulumali. Amayi ndi abambo, zisankho zitakhala za ufulu, za chilungamo komanso zodalirika,
ngati magulu onse anthu apatsidwa mwayi ofanana kutenga nawo mbali mu ndondomeko zonse monga kulembetsa ndi kuvota komanso kuyimira pa chisankho. Pachifukwa ichi MEC yayika ndondomeko zoonetsetsa kuti pasakhale munthu olephera kutengapo gawo pa chisankho chifukwa chokuti ali ndi ulumali. Pofuna kuthandiza aliyense malingana ndi ulumali wake, MEC yayika dongosolo lakuti lithe kudziwa pamene anthu akulembetsa mkaundula wa voti ngati ali ndi ulumali uliwonse. Izi sizinachitikepo mbuyomo ndipo ndikoyamba tikupanga mwachonchi. Tikukhulupirira kuti izi zithandiza kuti anthu onse amene ali ndi ulumali akadzapita pa senta yawo kukaponya voti adzapeze zonse zofunikira kuti iwo akathe kuponya voti yawo moyenera komanso mosavutikira. Kutenga mbali pa chisankho kwa amayi komanso achinyamata. Mkaundula wa voti mbuyomo komanso chiwerengero chaonetsa kuti amayi komanso achinyamata alipo ochuluka mdziko muno. Kupempha kwathu ndikokuti azimayi ndi achinyamata atengepo gawo lalikulu poyimirira pa zisankho. MEC kupempha zipani kuti zipereke mpata kwa azimayi ndi achinyamata kuti nawonso atenge maudindo pa chisankho chimenechi. Tipempheso mabungwe kuti mutithandizire kuphunzitsa ndi kulimbikitsa azimayi ndi achinyamata kuti nawonso atenge nawo gawo ndi mbali. Chisankho ngati chida cha mtendere. Amayi ndi abambo, zisankho zikuyenera kuchitika kuonetsetsa ulamuliro wa demokrasi upite patsogolo. Zimakhala zomvetsa chisoni ndi zokhumudwitsa kuona mayiko ena kuti nthawi imene kuli zisankho ndi pamene zinthu zimasokonekera monga kukhala ndi nkhondo komanso ziwawa. Bungwe la MEC likupempha mtsogoleri aliyense wa chipani, wina aliyense amene ali mdindo komanso amalawi tonse kuti tichitenge chisankho ngati chida chobweretsa mtendere ndi kulolerana mdziko mwathu muno. Ngati bungwe loyendetsa zisankho tikudziwa kuti sizimalephera kukhala zodandaula zina ndi zina. Choncho pali ndondomeko zimene tili nazo zokuti anthu akhoza kubweretsa madandaulo awo kuti amveke komanso kuthana ndi madandaulo amene angakhalepo. Ndondomeko yoyamba imene ilipo ndikudzera mkumano wa zipani boma lililonse imene tikuti multi-party liaison committees, kumene iwo amalandira zodandaula ndi kuyesetsa kuthana nazo zisanafike ku bungwe la MEC. Ndondomeko yachiwiri ndikugwiritsa ntchito kukumana kwa onse amene amakhudzika ndi chisankho mdziko muno NECOF, kumeneko bungwe loyendetsa zisankho izipereka tsatanetsatane wa zonse zimene zikuchitika pa chisankho. Mungotsindika mabungwe amene si aboma amene takuvomerezani kuphunzitsa za chisankho, dziwani kuti tili ndi ntchito yayikulu. Ife tilibe chikayiko kuti ntchito imwe igwira mokwanira monga anenera komishona kuti itawunikira inaona kuti inuyo ntchito imutha kukwanitsa ndipo tigwira limodzi motsatira malamulo. Mawu otsiriza. Pomaliza, pamene ndikumaliza ndimafuna ndikuyamikeni nonse kachikena kuti mutamva kuyitana kwathu munabwera mwawo nyinji komanso kuti tinakhala limodzi kuti tione kuti zalero tiziyendetsa motani. Chiyembekezo chathu ndichoti tizakhala ndi chisankho chopambana mu 2025. Pofika pamenepa mundilole kuti ndinene kuti chisankho chachikulu cha 2025 chakhazikitsidwa. Allow me, ladies and gentlemen, to officially declare the 2025 general election officially launched. God bless Malawi. God bless us all. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Let's remain standing for the Malawi national anthem to be led by the MDF band.
mwambo umachitika muno mu mzinda wa Lilongwe unakonzedwa ndi bungwe limene loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission imene tinafotokozera muja tsiku la lero kunali kukhazikitsa ndondomeko ya mmene chisankho cha chaka chamawa cha 2025 chosankha makhansala, aphungu a nyumba ya malamulo komanso mtsogoleri wa dziko chiyendere. Mwinanso ndingokupasani tsatanetsatane kuti kodi anena kuti tiyende motani. Lero pa 2 August kuna kupanga launch chisankho chimene cha 2025 registration of voters in phases ichitika kuyambira September mpaka mwezi wa December chaka cha 2024. Mwezi wa November chaka chomwe chino kuzakhala ndi 2 announcement of new nomination fees. December 2024 kuzafika January 2025 kuzakhala applications for voter transfer. Imene ndi ina mwa ndondomeko yomwe ndithu mene ziyendere kungomalizitsanso kuti mwina kuzafika pa mu May mwezi uno kukhalanso ndithu kukuchitika zinthu zosiyana-siyana zokhudza ndithu chisankho chimene chipakadali pano tikhale tikuyankhula ndi wapampando wa makamaka wa bungwe limeneli amene wandithu ndi Justice Mtalimanja kuti angotifotokozera kuti ngati meki konzekera motani. Welcome to Times, madam. Congratulations for the launch. And how prepared are you as MEC for the 2025 general elections? MEC is prepared. As you've heard from the launch, we have now launched the steps that we're going to take from here. From now, we're going to be preparing for the voter registration. First, we'll start with the pilot voter registration just to test our EMDs, and then we're going to have the actual voter registration from 16 September 2024 all the way through to December. From then on, then we're going to move. In the meanwhile, we're going to have the nomination fees, announcement of nomination fees. Then we'll migrate to inspection of the voter register, and then the activities as we have indicated in our calendar of events. Mwina muchichewanso kungauza Malawi kuti ngati ameki taona ndithu tsiku la lero mwakhazikitsa ndondomeko ya chisankho cha 2025 mwakonzekera motani? Zoonadi lero takhazikitsa ndondomeko ya chisankho cha 2025 ndipo ife tilokonzeka ndithu monga tafotokozera maonera kalenda ija zonse tayika m'malo mwake kuti tiyende kuchoka pano kufika September 2025. Choyambirira tikhala ndi pilot voter registration kuti tiyese machine amene tagwiritse ntchito, koma kuyambira pa 16 September 2024 tisakhala nokulembetsa mkaundula wa voti. Apa tikuyitana Malawi aliyense amene ali woyenera kuvota kuti akalembetsenso, fa tikhala ndi kulembetsa kachikena sitigwiritsa kaundula wa voti wa 2019 ali sakufunika kuti akalembetsenso kachikena. Tikachoka pamenepo tisakhala ndi voter inspection kuti alesa akathe kuona kuti za madetails akalembedwa bwino. Mbali nayiso mu November tisakhala tikulengeza ma nomination fees kwinako kalenda yathu iziyenda monga mmene tafotokozera, komanso tizikhala ndi ma regular updates kufotokozera mtundu wa Malawi kuti tithe kuyenda limodzi. Zikomo kwambiri chair. Thank you very much. Thank you. Amene ndithu anali chair a Malawi Electoral Commission Justice Annabel Mtalimanja amangotifotokozera kuti kodi zokonzekerazi zikuyenda motani. Pano tikhalanso tikuyankhula ndi mmodzi mwa akuluakulu ku National Registration Bureau NRB kuti sona wangu tifotokozerapo zingapo zikulu zomwe titolepo. Mwambo uja sopano zonse zakhazikitsidwa kuchoka pano ngati NRB muyenda bwanji? Tamva kuti muchigawo chakumwera kumafika kale anthu ambake lopanga register auzena Amalawi kuti kuchoka pano tiyende bwanji, tikalembetsera kuti kalemberatu wa National Registration Bureau ndiopitirira tikunena pano tikuchita kalembera wapadera boma lililonse anthu alikalikiki kulemba Malawi wonse amene sanakhale ndi mwayi olembetsa, komanso pali ntchito yayikulu yogawa ziphaso zaunzika imene kuchitika kupitirira masabata akubwerawa. Tikhala tikupitiriza ntchito imeneyi komanso kugawa ziphaso za anthu amene analembetsa pambuyo pa ndipo ziphaso zawo zikutuluka chapompano. Zikomo kwambiri takuthokozani. Zikomo ndipo tiyankhulanso ndi amene wandithu ndi wapampando wa bungwe la atolankhani limene lindi la Misa Malawi amene ndi Gordon Matonga amene ndithu akhale akutifotokozera kuti kodi ngati atolankhani akonzekera motani, tipange chani kuonetsetsa kuti chisankho cha 2024 chiyende bwino. Gordon, chisankho chomwe chakhazikitsidwa tsiku la lero
limenoli tatifotokozera kuti atola nkhani ndi amene amakhala patsogolo kwambiri pa nkhani ya chisankho titani. Nde zikomo kwambiri kuti mwatipasanso mpata atola nkhani kuti tifotokoze kuti ndi chisankho chimenechi programu yathu atola nkhaniso tayikhoza motani. Ndiye mmene afotokozera lero atipasa ndondomeko ya mmene chisankho chitayendere mchaka chimenechi. Ndiye nafenso ngati atola nkhani ndiye tikhala ndi ntchito no yofotokozera Malawi kuti kodi ino ndondomeko imeneyi iziyenda bwanji. Pali madata amene asindikizidwa kuti tiaphunzitse anthu azidziwa kuti kodi kulembetsa ayamba liti, kodi makandidate amene afuna kuyimira nawo pa maudindo osiyanasiyana akatenge makalata awo kuti akatenge liti. Komanso tili ndi ntchito yophunzitsa atola nkhani ngati makamaka mabungwe ngati athu a MISA Malawi amene amayimirira atola nkhani kuwaphunzitsa kuti kodi angagwire ntchito yawo moyenera motani kuti chisankho chisayende bwino. Ndi atola nkhani ndi ntchito yofunikira kwambiri kupangisa kuti Amalawi azidziwa zimene zikuchitika, azidziwanso mfundo za anthu amene akupikisana nawo, komanso koposaposa kumafunsa mafunso akuluakulu amene akupikisana nawo kuti kodi mfundo zawo zithandiza bwanji dziko lino kuti lipite patsogolo. Nde programu ya lero inali yofunika kwambiri kuti tibweretse tonse pamodzi kuti tidziwe kuti gawo lathu ndi lotani pamene chisankho chayambana. How should journalists be prepared for the 2025 general elections? It's very important now that the elections have been launched that our journalists are equipped with information on how they contribute to the elections. It's important that they should be aware about issues of disinformation, which are very pertinent nowadays when it comes to elections. The issues of disinformation can lead to a lot of conflict, can lead to anarchy in a country if mismanaged. So journalists have a very important duty ensuring that they are verifying information, they are providing the oxygen of information to the public, giving the right information, being accurate, ensuring that the members of the general public are properly informed about events that are happening in the elections, in the election cycle. For example, where can they register? What is the process of legislation for the elections? How are they going to vote? What is the equipment which is being used? All that information is very crucial that journalists are able to get it and share to the public. Very important as well is to ensure that the journalists are able to explain the various agendas by the various political parties. Also question the manifestos. Also question about issues how the agendas which are being shared to the public are going to be impacting on our society. It's also important that journalists are fighting fake news in this era. We are also training current journalists as MISA Malawi in ensuring that their reporting is conflict sensitive. By talking about conflict sensitive, we are making sure that we orient journalists in reporting. That will ensure that we reduce possibility of conflict while ensuring that various stakeholders are properly being brought together with the right information. So it's very important that journalists conduct themselves professionally during this period, but also their safety is guaranteed. So ensuring the safety of journalists is also one of the crucial aspects of our engagement during the elections. Thank you so much, Gordon. Welcome. Yeah, imene ndachezera ndi Gordon Matonga amene ndi wapa mpando wa bungwe la MISA lomwe limayang'anira atola nkhani kuno ku Malawi. Apa ndiye pamapeto pa zomwe tinakutengerani kuchokera kuno ku PICC mu mzinda wa Lilongwe pomwe bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC limakhazikitsa ndondomeko ya chisankho kuti kodi tiyenda bwanji kuchokera pano mpaka mwezi wa Septemba chaka chamawa pomwe tikuyembekezeka kudzaponya voti. Amene amatithandizira kuti zonse ziyende bwino anali Kathe Maulidi amene ali pa kamera Malinga Chiyenda, tinali ndi Haiten Chilemba, tinali ndi Henry Chulu, komanso pamakina ku wireless kuti mutimve bwino lomwe ameneyo ndithu anali Khumbo Kaliwo. Dzina langa ndi Blessings Mpinganjira, tikubwezeretseni ku nyumba yathu yolutsira mawu mu mzinda wa Blantyre.